puji kehadirat Allah. Salawat dan salam kepada Baginda Muhammad dan para sahabat serta keluarga. Terima kasih kepada bandum gurée-gurée kamoe, gurée-gurée geutanyoe, di mana pun berada, leubeh-leubeh gurée-gurée nyang sering muraqabah dengan geutanyoe, baik inoe bak teumpat di Kupi Nanggroe nyoe ataupun di majlis-majlis nyang laén, yang dengan seiring waktu selalu saja meluangkan waktunya untuk neumeuduek-duek ngon geutanyoe demi mencapai janji Allah melalui Rasulullah dan juga ka lheueh neusampaikan oleh para sahabat dan para tabi' tabi'in serta para alim ulama, hudur dalam majlis ilmu, duduk sebentar di majlis ilmu agama, ilmu syariat, apapun judulnya, itu dapat menggantikan, mentakfirkan, mengkafarahkan 70 saat duduk geutanyoe pada tempat yang kelalaian. Dan terima kasih kepada yang mempunyai tempat yang telah siap sedia selalu memberikan tempat seala kadar, serta panitia penyelenggara acara ngopi, momongan para pencinta ilmu di Kupi Nanggroe nyoe. Semoga geutanyoe mandum dalam lindungan Allah dan kepada bandum yang ka berpartisipasi memudahkan urusan ureuëng nyang mita ilmu agama, semoga Allah memperkenankan kepada geutanyoe yang ka mengambil posisi masing-masing sesuai dengan janji Rasulullah, "Faqad sahalallahu tariqahu ilal jannah." Semoga kepada siapa saja yang telah bekerja keras, berusaha, menyediakan tempat, mengajak untuk mencari ilmu agama bagi umat Nabi Muhammad, maka orang yang mengajak, yang memberi tempat, yang telah memberi dukungan apapun bentuknya, maka kepada orang itu semua dan para penuntut ilmu semuanya, sahala tariqahu ilal jannah. Allah geupeumudah urusan geutanyoe, geupeumudah langkah geutanyoe untuk mencapai syurganya Allah. Amin, ya Allah. Jadi, syurga nyang ka ubé buet singoh uroe kiamat. Syurga inoe dunia, kita tidak terbebani jiwa dan raga di saat menghadapi kesusahan duniawi. Nyang beuti tanyoe ka lam syurga. Na syurga inoe dunia nyoe? Na. Na ureuëng tamong teuma ka dalam syurga nyan, padahai gobnyan mantong na dalam dunia? Ramé. Kiban cara tatamong, ho rot tatamong? Neupeugah lé para aulia-aulia, para ureuëng arif-arif billah, kalau kalian kepingin masuk dalam syurga, padahal belum tiba masanya, yakni gohlom kiamat, geutanyoe mantong na dalam dunia, maka itu mudah. Bagaimana caranya? Cara cuma satu. Bergabunglah dengan orang-orang yang telah mengenal Allah, maka setiap saat engkau seolah-olah berada di syurga. Lam syurga nyan hana susah. Lam syurga hana gundah. Dalam syurga hana luh alah. Jadi, penghuni syurga dasar awal mulanya mereka di dunia, karena penghuni syurga nyang keu penghuni dunia uroe nyoe. Juga penghuni neraka adalah penghuni yang na dalam dunia nyoe. Makhluk dunialah yang akan mendiami negeri akhirat kelak, baik di syurga ataupun di neraka. Cuman geutanyoe uroe nyoe tinggal memilih satu di antara dua, pilih syurga ataupun pilih neraka. Kalau kita memilih syurga, maka ikutilah jejak-jejak mereka yang telah duluan memilih jalan menuju dalam syurga. Inilah tugas para rasul, inilah tugas para anbiya, inilah tugas para orang-orang yang telah menerima tarikah dakwah, tarikah syariah, turun-temurun hingga trok dengan uroe nyoe, artinya jalan menuju dalam syurga itu banyak. Banyak jalan menuju ke syurga. Tetapi jalan utamanya tetap ada. Jalur khusus yang trok dalam syurga tentu saja ada. Tanyoe nyang bék menyimpang dengan jalur utama. Nyan trok. Mantong jalan tamong dalam syurga lagée nyang ka lheueh tabeuet. Taulang lom malam nyoe, pakon taulang-ulang, peue hana tateupeue peugah ata laén, that jai teungku kitab gohlom tabaca. Payah tapeugah ata-ata thot, sabab nyang deungoe mantong ureuëng thot dan batat mantong lagée thot. Nak mandai kata lheueh beuet, laén ju cerita, lheueh beuet malam nyoe teungoh beungoh meuhi ju ka hi aulia, nyan tinggai tapinah kitab. Ha. Nyan kon, mantong lagée-lagée thot. Ha, dan nyang peureulée tameudoa, bék sampai sakét até. Bék sampai sakét até teuh, iji tapeugah ata-ata thot bak ureuëng thot, sakitnya tu di sini. Oke, nah, itu oke. Pihak bah tu. Ha, maka Nabi ka lheueh neujaweueb, "Likulli syai'in tariqun." Kita mau pigi kepada tempat tujuan yang ingin geutanyoe tujui. Siapa pun punya keinginan untuk berjalan. Maka untuk sampai kepada tempat tujuan, tentu saja kita memilih jalan yang tepat. Taneuk lingkeue laôt, nyan payah tapeuna keundaraan laôt. Meunurot jiôh tajak, dub nan beukong buet. Kita berjalan di darat, tentu saja membutuhkan kendaraan darat. Sedangkan kita mau menuju dalam surganya Allah, tempat yang belum nyata dengan mata kepala geutanyoe, tentu saja kita mesti menyediakan kapal makrifat. Nabi neupeugah, "Wa tariqu ilal jannah ilmu," jalan menuju dalam surga itulah ilmu agama. Untuk trok bak ileumèe, mudah bak tapeugah, susah bak taamalkan. Selama masih ada kategori maksiat di dalam hati, maka sukar sekali memahami kebenaran. Andai kata paham, geutanyoe hana kekuatan untuk tajalani. Itulah kehidupan. Dan bék tapeubeban droe teuh dengan masalah dunia nyoe. Ad-dunya darul hazan, dunia ini tempat penuh dengan segala kegundahan. Salah meunyoe dalam dunia taduek tanyoe hana susah. Barô hana lé susah lam dunia, nyan keuh lagée nyang ka lheueh geupeugah lé ureuëng nyang peugah, nyang geutoh cara peugah, dan ka lheueh geumudeb sesuai dengan aturan Allah. Yang namanya udeb, di mana pun kita berada, tetap ada susahnya. Karena kenapa? Kehidupan itu ciptaan. Ada neupeuna lé Allah. Leubeh-leubeh kehidupan dalam dunia nyan hana mungkin geutanyoe hana susah. Lé ureuëng nyang arif, para wali-wali Allah, Ditakheun wali nyoe na dua macam, na aulia Allah, na aulia ihin. Meunyoe aulia Allah, nyan lagée aulia ju. Meunyoe aulia ihin, nyan aulia awak nyoe. Aulia Iblih. Até geukheun lam Quran, aulia ihin nyan Ketua Fir'aun. Ha, waki Namrud. Ha, anggota keunoe ho uroe nyoe. Na meunan lah. Nyan awaknyan juga menggambarkan kesenangan dunia. Lebih-lebih kadang-kadang trok bak tingkat tidak percaya ada akhirat. Nyoe geutanyoe nyang ka tameusapat-meusapat sekian lama, hana tathèe. Pajan ka geutanyoe taék-ék beuet inoe malam Selasa? Tanpa terasa, tahunan sudah. Ka meuthon. Bacut, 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 bacut. Maken trép jih maken lalée teuju-ju. Kana lôn peugah tadi, nyoe tanyoe ya ék beuet kon peureulée malém. Makna kon peureulée malém, kon peureulée beumeudeh-meudeh that. Jih nyang geukheun ureuëng yak beuet na kitab. Nyoe geutanyoe nyoe kon ureuëng yak beuet. Mustami'. Bahkan di antara geutanyoe kon mustami'. Muhibbin. Kita adalah termasuk orang yang mencintai ilmu. Hom ka tajak aju. Meunyoe lagée nyan jawaban ho kajak, keuneuk beuet, man jeuet keuh? Dah jeuet ho, ya, ya. Pada kudu inoe bak that nam pucak ruku kah hai sabe. Berikan benda. Ha? Nyang hai ta eu ata minét nyoe meureumpok ngon jih. Lagée hana ureuëng laén dunia nyoe. Ku sakét até teuh. Ha? Daripada tanyoe meunan-meunan ka keu tahijrah tadi ya. Pindah tempat. Intikal sementara. Untuk terjadi rahah dalam jiwa. Ngat seunang até teuh. Yak beuet geutanyoe nyoe, kita ingin mencoba mencari ketenangan. Dan ureuëng droe nyang ka neujak-jak keunoe ataupun nyang neujak-jak ho laén pat-pat nyang na beuet ka neujak, tidak perlu ditanyakan lagi kenapa dan kenapa. Kita selalu ada waktu senggang untuk yak mita iéleumé. Ijih na masalah engku hana watée geuyue peuna. Peugah hana jak, hana mampu jak, sibuk dah. Cantui lôn nyoe. Soe lé nyang tem yak beuet? Ureuëng nyang geuyakin na akhirat, na maté, na kiamat, nyang keu ureuëng nyan nyang tem yak beuet. Geuyakin maté han geutem yak beuet, nyan nyang hana waras lé. Ha, meunan teureumpa, ji saran, yue jak jalan kakap ya. Cek peuriksa tensi lé, napa? Han geutem yak beuet nyan. Terus hana si ureuëng nyang ka meuhijeu. Ka jeuet lah meubacut. Nyan sigohlom meujeuet tapi. Tateupeue gohlom jeuet mupi, mantong tajeuet keubah seumbahyang dengan alasan geutanyoe ciptakan. Nyan hana muphom teupeue lom. Ada orang berani meninggalkan salat lima waktu, maka sebenarnya dia itu belum pernah hadir ke dunia. Apalagi udeb lam donya. Makna gohlom hadir sama sekali peue? Gobnyan gohlom geuturi putra nyang sebenarnya udeb lam donya nyoe. Makanya nyoe tajak ék-ék beuet tanyoe, gét tapeugah ureuëng nyan, tanyoe tapeugah dah stres. Ha, taminta ketenangan jiwa nyoe, tika trok keunoe taduek, api ka takubah, tadeungoe putra geupeugah hom, tadeungoe ju ilée. Ha, trok até kabeh beuet taduek-duek siat, tabeudôh tajak woe, walaupun tawoe inan item jeuet, hana masalah. Paling tidak kita sudah terpilih menjadi orang yang hadir. Alhamdulillah. Masalah gohlom ék tapeubuet teungku bertahap. Maka nibak malam nyoe, tema geutanyoe beuet malam nyoe nyang ka lheueh neujok lé panitia bak lôn, memperingati Maulid Rasul itu adalah tergolong dalam bid'ah hasanah. Jadi tema nyang neujok lé panitia ataupun yang bertanggung jawab dalam pengajian di sini, nyang ka neukirém, memperingati Maulid Rasul ataupun memuliakan hari kelahiran Nabi Muhammad itu bukan hal yang bid'ah, tetapi itu adalah sesuatu yang dicintai oleh Allah. Nyang taneuk peugah meunoe. Geutanyoe dalam memahami kalimat ataupun bahasa, karena untuk berbicara itu hak semua manusia. Leubeh-leubeh tanyoe nanggroe demokrasi. Berbicara isi hati itu hak semua warga negara. Nyan nyang peugah awaknyan, tapi tapeugah keu awaknyan, nyang keunong awaknyan teuh. Hai awaknyan teuh, awaknyan peugah. Peugah jeuet, peugah dumpeue, tapi tapeugah ka han jeuet. Yang jelas, semuanya, semua manusia punya hak. Jeuet peugah, jeuet meunoe, jeuet meudeh, selama itu masih dikategorikan sesuai dibicarakan. Nyang sesuai ngon hana sesuai payah takaji lom. Soe peugah, putra ipeugah, bak soe ipeugah, putra nyang dipeugah. Dan pakon sampai ipeugah meunan? Jai that pertanyaan. Nyan bideueng biasa-biasa mantong. Yang jelas, tidak ada perkataan apapun yang perlu digarisbawahi. Tidak ada satu kalimat pun yang keluar daripada lidah manusia kalau yang berbicara itu orang yang punya akal, dia itu orang yang sehat, dia itu orang yang diterima pembicaraannya, perkataannya tidak berurusan dengan aturan agama. Ini tidak pernah terjadi. Apapun yang geutanyoe bicarakan, pasti ditamong dalam judul hukum Allah. Hukum nyang limong hai thèe. Wajib, haleue, hareuem, meukruh, mubah, khilaf aula, nyan hana ithèe bak judul nyan. Dan tugas para nabi-nabi dari Nabi Adam hingga ngon Nabi Muhammad, hana bosan-bosan neupeugah ata-ata thot bak ureuëng-ureuëng thot. Peuingat sabe-sabe. Pakon geuyue peuingat? Karena peurintah Allah kon galak droe geuh. "Fazakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin." Teruslah kamu mengingati dirimu dan orang lain, baik dengan kebajikan ataupun dengan sesuatu yang memang dilarang oleh Allah, yakni kejahatan. Karena saling mengingati itu akan besar manfaatnya kepada kalian semuanya. Jadi peugah-peugah nyan, peuingat-peuingat nyan, nyan sunnatullah. Watée geutanyoe tapeugah sesuatu bak ureuëng laén, salah ditanggapi, salah diterima, nyan bék meulaén peurasaan teuh. Pakon? Bék meulaén peurasaan padahai tanyoe tapeugah nyang beutôi tapeugah. Beutôi meunurot geutanyoe, salah meunurot ureuëng deungoe. Nyang namanya buet peugah nyan dua macam ureuëng deungoe. Na ureuëng peubeutôi, na ureuëng peusalah. Tajak peugah han tabi ceumeucue. Bak soe? Bak pancuri. Preh. Malam teungoh icue tanyoe. Tapeugah yue seumayang bak ureuëng hana seumayang, beungéh geuh. Tapi hana geupeubuet lé gobnyan, na ureuëng laén di sampéng gobnyan nyang gobnyan geutem seumayang. Intinya meunoe mantong. Ketahuilah, di saat ada orang, ada manusia yang kita tidak berkawan dengannya. Hana ngon-ngon that tanyoe ngon jih, biasa-biasa mantong. Kon sahabat, sobat. Nah, jih beda sahabat dengan sobat. Nah, meunyoe sobat nyan ureuëng meureumpok siat bak saboh teumpat, jieb-jieb kupi, tanyong bak gampông, beudôh jak woe. Hana lakée-lakée nomor HP, berarti hana rencana meuleubeh lah. Nah, tapi meunyoe ka tanyong nomor WA, nyoe na babak selanjutnya. Na cerita, na cerita ukeue. Nyoe ék nan tok. Hana sapeue-sapeue pih nyang geutanyoe. Tak ubahnya teman-teman sahabat geutanyoe nyang na bak media, bak Facebook. Nyang gampông hana tateupat, nan hana tateusoe, kadang si ureueng deukeut moh tanyoe, iboh nan droe maoh, pat tu. Iboh nan droe maoh uteuen. Pane na maoh lam kawan ramé mah. Maoh ilong uteuen. Hana teupeue deh kamoe tanyoe i rumoh, nyang keu nyan maoh tanyoe. Jadi bak saboh uroe jih meuseu teukeudi tuléh status. Göt status jih walaupun jih maoh. Ha, na ni sagai maoh. Göt lah ipeugah. Di saat ada orang mengingatkanmu dalam kebajikan, maka ketahuilah, sebenarnya dia itu malaikat rahmat yang menyerupai manusia. Geujak peuingat geutanyoe, "Hai pulan, hai puléh, bèk benci teuh. Bèk beungèh teuh, bèk teupèh-teupèh até teuh." Nyan keubah nyan, keu masalah lagèe nyan juga ka lheueh geuatur dalam masalah muamalah. Dalam Islam, dalam agama tanyoe na geupeugah bah muamalah. Muamalah nyoe le macam, na muamalah zahiriyah, na muamalah batiniyah. Muamalah zahiriyah, interaksi geutanyoe sesama makhluk di alam nyata. Na muamalah batiniyah, nyan antara perasaan yang masing-masing tertanam dalam jiwa. Na judul jih husnuzan, na bahasa jih suuzan. Kiban cara lé geutanyoe tanilai seseorang dan orang lain juga berhak menilai geutanyoe. Maka ada kiat dan kaifiat. Allah Ta'ala setiap saat pasti neukirém ureuëng dalam dunia nyoe hamba Allah. Setiap saat, setiap tempat, setiap masa selalu saja ada orang yang menyelamatkan syariat baginda Nabi Muhammad. Meunyoe teukeudi geutanyoe tapeugah droe umat Nabi Muhammad, artinya dari mana-mana daerah akan selalu ada orang yang diberikan kekuatan pemahaman di Allah bak neusambung syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meuseu contoh, jameun-jameun beurjih tanyoe na tadeungoe cerita Syekh Abdul Qadir Jailani. Kita cuma mendengar namanya. Kita ada mendengar nama Uwais Al-Qarni yang hidupnya juga pada masa Nabi. Tanyoe na tadeungoe nama Uwais Al-Qarni, na tadeungoe nama Sofyan Suri, na tadeungoe nama Fudail bin Iyad, na tadeungoe nama lagée tanyoe Ibrahim bin Adham, Malik bin Dinar. Óh lheueh nyan na tadeungoe nama lagée tanyoe Rabi'ah Al-Adawiyah. Óh lheueh nyan Hasan Al-Basri dan lain-lain, masih cukup banyak yang nama mereka semuanya tercatat dalam kitab para alim ulama setelahnya. Mereka menjadi pencipta sejarah kehidupan yang sesuai dengan peradaban ketentuan yang telah diajari oleh Rasulullah, yang sesuai dengan masa dan ilmu masing-masing. Na sabe jih ata nyan. Maka bak masa Syekh Abdul Qadir Jailani gobnyan ka lheueh neupeugét ketentuan cara menilai orang lain supaya kita tidak jadi dosa. Teukalon aneuk maya, nyoe aneuk miet ubinoe, nyoe tanyoe nyang karek rayeuk harus bisa mengakui dia lebih baik daripada kita. Untuk hari ini sampai dengan detik ini, dia adalah malaikat. Artinya manusia tanpa dosa. Neuwoe bak Allah dalam saat nyang gohlom balek, maka gobnyan langsung menuju dalam syurga. Walaupun gobnyan hana geutueng nikmati syurga, teungoh lam syurga na preman nyan. Na preman-preman syurga, tapi hana tatu. Preman ni. Preman dalam syurga. Nyan jeuet tamong barangkaho. Hana gang nyang jeuet tamong nyan, tabawa nyan po. Nah, tapi hana kacau-kacau, na milanya-milanya gob. Nah, artinya ada orang yang bebas keluar masuk pintu, masuk kamar, keluar kamar. Bebas bermain di mana pun mereka sukai, tanpa ada larangan. Siapa? Itulah anak-anak yang meninggalnya belum usia baligh. Memang nyan hana beuna aneuk miet dah. Meunyoe tabandeng deungon geutanyoe, kheun Syekh Abdul Qadir Jailani, dia lebih baik daripada kamu. Horot göt, dia tidak punya dosa, sedangkan kamu sudah berdosa. Meunyoe lagée nyoe cara tamudeb ka hana karu-karu tanyoe ngon ureuëng ka. Göt that ngon donya nyoe. Dan meunyoe meunan mandum-mandum pih, ha, kon donya berarti. Paidong Iblih. Sayang sit jih hana mampu keureuja. Ha, jih pih na tugaih ubé raya ka. Watée tangieng ureuëng nyang leubeh tuha bak geutanyoe, tetap gobnyan lebih baik daripada geutanyoe. Kenapa? Dia lebih duluan mengucap la ilaha illallah Muhammad Rasulullah dibandingkan dengan geutanyoe. Na ureuëng tuha-tuha ka utôh yo. Akai geubrok. Jeuet tapeugah gobnyan ureuëng brok? Ha. Meunyoe kheun Syekh Abdul Qadir Jailani, dia lebih baik daripada kamu. Mampu gak nyang desya geudum rata sagoe geubuet desya nam teudeungoe pih. Nyang ubena nyang awak buet desya lagée nyoe gobnyan mursyid tu. Tak jai modern tarekat tu. Hana tarekat brok nyang hana bagi nyang dempe na. Bahkan Saidul lom, Saidul Mursyid. Mursyid-mursyid laén bagi nyang minta tu. Kok brok ureuëng. Tapi na göt. Yang yue nilai bukan kejahatannya, kebaikannya yang yue nilai bagi tanyoe. Bék suudzan tanyoe kepada ureuëng laén. Putra göt gobnyan, leubeh awai gobnyan seumayang ngon geutanyoe seumayang. Lawét nyoe hana geuseumayang lé, ka lheueh geuseumayang awai. Artinya keunan nilai baiknya. Meunyoe lagée nyoe cara tamudeb Teungku aman. Tenang geutanyoe. Mandum punya nilainya. Maka nibak malam nyoe, lé geutanyoe meunyoe taneuk peugah meuteue bah Maulid ataupun fungsi memperingati Maulid Nabi. Panyang that. Mungkin meunyoe bit tapeugah, han seuleusai-seuleusai. Rayeuk buet. Dan perkara terbesar bak geutanyoe umat, itulah perkara memperingati Maulidan Nabi. Karena Nabi Muhammad terlahirkan ke dunia, akhirnya ada pembicaraan yang begini-begini. Meunyoe Nabi hana lahé, hana trok Nabi Muhammad tu, Abu Lahab tu. Hana haba nyoe, kaya meunan iboh. Hana haba sapeue nyang modern-modern nyoe. Dan di balik daripada kehadiran Allah mentakdirkan, memutuskan Muhammad itu terlahirkan ke dunia. Di saat thon gajah meunan dalam sejarah, artinya thon fil. Dikatakan thon fil karena pada waktu itu pasukan Abrahah, pasukan gajah, datang jauh-jauh dari negeri seberang sana. Awak kulét itam, imé gajah, ineuk jak phok Ka'bah karena mereka iri dengki. Cemburu sosial. Rencana jih kan jak prang Mekah, jak phok Ka'bah sagai. Beugöt, sakét até. Karena manusia nyang na bak watée nyan ureuëng nyang leubeh-leubeh awai, mandum ureuëng berniaga melewati Jazirah Arab dan mereka singgah di Mekah. Awaknyan keukuatan rayeuk, keukayaan han sép. Singkat cerita, dengan segala kejahatan yang ada, di provokator lé Iblih, serta kejahatan-kejahatan yang lain, beudôh Abrahah mé pasukan ribuan gajah untuk menghancurkan Ka'bah. Na jadeh anco Ka'bah? Ha? Pakon han? Karena Ka'bah nyoe penjagaan jih droe Allah. Allah yang menjaga Ka'bah dan para malaikat juga neuperintah lé Allah untuk jaga Ka'bah. Makanya tanyoe meunoe lom, neubèk salah-salah tapeugah pih. Agama Islam tetap geujaga lé Allah. Berarti meunyoe geujaga lé Allah Taala, hana payah roh geutanyoe lé. Nyan pungo ureuëng peugah meunan. Nyan ikei hai kumamam tutoe-tutoe meunan. Meunyoe na neukomen bak HP lôn, bèk neukomen, kublok neuh. Ha, nyan kukira aju droeneuh nyan aneuk manyak han sép beulahé. Ha, teuneuk teumuléh neupike-pike lé. Ayo. Donya ata Allah, geujaga keudroe lé Allah. Mai tanyoe peue tugaih? Berarti hana payah tajaga lé tanyoe donya nyoe, dah tajaga that meunoe pih. Ka beutôi ngku. Tapi droeneuh kon Allah, bèk teungi-ngi. Kan nyoe bah. Agama milék Allah, Al-Quran Milék Allah, innahu lahafizun. Allah telah menjaga Al-Quran dari awal Allah neupeuna Al-Quran sampai dengan setelah kiamat, Al-Quran masih murni seperti biasa. Tidak akan pernah tersalah. Meuribée boh, meuribée droe malaikat, ratusan ribu malaikat menjaga per kalimat, per huruf yang ada dalam Al-Quran. Putra sibuk-sibuk that geutanyoe, itanyoe tugaih teuh. Hikmah bahasa jih. Hikmah Allah menciptakan kita ke dunia, kita diberikan tugas. Bukan untuk Allah, tapi untuk pribadi kita. Lagée geutanyoe tapatéh yah ngon mak teuh geupeugah, "Hai nyak, kajak sikula." Kajak beuet, ka keureuja. Nyan geuyue, keu soe nyan? Kon keu ma, kon keu yah. Keu soe cit? Keu droe teuh. Man lé ma lé yah gobnyan putra na, paling-paling mereka itu bahagia. Hana geutong manfaat teungku bak geutanyoe. Mak tanyoe, ayah tanyoe hana geutong manfaat bak geutanyoe. Sabab andai kata kaya that geutanyoe, gohlom na pih. Jareueng teungku ureueng chik geutueng péng aneuk. Kon hana haleue péng aneuk, han geutueng cit. Ka meunan geupeuna peurasaan lé Allah Taala bak gobnyan. Ha, payah ureueng chik geutueng ata geutanyoe. Nyan andai kata geutueng, tajok dubnoe geucok, teutap kon lagée geutanyoe jok. Karena gobnyan hana butuh, hana galak gata nyan. Nyang galak ma, galak yah bak aneuk, aneuk nyoe menjadi manusia yang bermanfaat untuk keluarga, bukan harta. Kon tabi harta dan lain sebagainya. Ramé teungku ureueng kaya. Na ureueng lam donya nyoe, aneuk gobnyan kaya, aneuk gobnyan hebat, aneuk gobnyan pejabat macam tu. Mai menderita. Han geuéh rumoh. Rumoh beu raya ipeugét lé aneuk, tapi gobnyan han geuéh, gobnyan teutap di bak rumoh droe. Geupeugah sayang keu manok geuh. Nyoe mak kah? Teuh tapeugah jak keunoe Banda Aceh kah? Tapeugah hai mak mangat di Banda Aceh tamanong ié krong darui. Geupeugah nyan ilong meunyo gohlom thok ié alua nyan mangat inong keu manok. Ha, nyan ka la alua nyan keu manok kah jameun. Ha, bèk mé ung thai kah. Tamé keunoe Banda Aceh, nyan trok keunoe Banda Aceh, phon lakée jak, nam dua uroe inoe ka geujak puwoe droe. Tinggai kan iték. Geupeugah hana soe sibu bayam geuh. Tabeudôh geutanyoe tapeugah, "Hai mak, droen ka tuha, neuneuk ibadat-ibadat enda." Ilée rumoh droe kujeuet sibu seumayang. Nyang ata geutanyoe peugah han geutem geuh. Pakon? Nyan ada sesuatu dalam até geuh nyan. Hana teunoe deh. Nyan keuh nyan peulajaran keupada geutanyoe nyang memang uroe nyoe gohlom tamudeb lagée nyan. Jangan engkau memberikan sesuatu, jangan engkau menciptakan sesuatu kepada generasimu dengan sepenuh harapan, kalau engkau tidak mau dikecewakan di kemudian hari. Ini udeb nyoe lagée nyang ka geubri lé Allah Taala. Meunan laju. Göt lagée nyan. Memperingati Maulid berarti kita memperingati segala bentuk kebajikan dan kita ingin memahami seberapa banyak sebenarnya larangan Allah nyang ka lheueh geuteuntukan dalam dunia nyoe, bék roh geutanyoe ureuëng nyang membuat, nyang melakukan hal nyang terlarang. 50 uroe dalam sejarah, leubeh kureueng, kureueng leubeh, karena na beda-beda versi sejarah. Setelah hancurnya pasukan gajah, datanglah Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan pilihan Allah. Dengan bermacam-macam kemuliaan, dengan bermacam-macam hal yang terjadi bak watée nyan. Ibeudôh pasukan gajah, tiban trok i keunoe Meukah, idrop ubena unta, idrop ubena binatang-binatang peliharaan, ithi, ikurong, diikat. Dan di antara binatang nyang idrop, roh jak drop ata Abdul Muttalib dalam sejarah. Watée idrop binatang peliharaan nek Rasulullah, kakeknya Rasulullah, Abdul Muttalib, neubeudôh Abdul Muttalib neujak meureumpok dengan Raja Abrahah. Ipike lé Raja Abrahah, Abdul Muttalib neujak peugét ultimatum peperangan. Padahai keu gobnyan ka tuha, neujak ngon tungkat, ureueng laén hana geuba. Tanyong hon jak. Beumasalah droeneuh jak keunoe. Han turi kamoe. Kuturi keuh, hana kuturi, hana kujak. Sabab kuturi awak kah neukajeuet kujak. Mah na ya na meurumpok kamoe, peue ya ulôn awak kah? Awak kah teubeutôi jih payah kapeue droe kajak gampông kamoe. Dai lôn kujak keunoe kon kuap panyang that kuap peugah haba ngon awak droe. Geutanyoe ka neuk seulamatkan Ka'bah, ka neuk jak tham kamoe bèk meureuloh Ka'bah. Hana urusan lôn nyan. Hana kupeugöt lôn Ka'bah. Hana tugaih kubi lôn. Jadi kon droe keuh peunjaga Ka'bah. Hana. Mang kudong-dong nyan biasa na. Nah, tapi lôn hana soe lantik untuk jaga Ka'bah. Nyoe kujak keunoe, kah na masalah keu ngon lôn. Peue masalah? Unta lôn ka beulheueh. Kubiri lôn ka beulheueh. Ikhém teuntra prang. Ipike keuneuk pakat prang, padahai kon biak beulheueh unta. Idayang lé Raja Abraha, "Hai, bangai dak kau kah? Pakon bangai? Masa ikah unta ngon kubiri kayue peulheueh? Sedangkan Ka'bah kabiarkan kamoe reuloh." Hana urusan lôn ngon Ka'bah, ka lôn kupeugah. Kubiri ata lôn, unta ata lôn, meunyo kacok ata lôn, urusan kah ngon lôn. Bohong nyang ka geupeugah juga. Pokok jih ka geupeugah, nyan mempertahankan hak. Hana geupeuyô droe. Masalah Ka'bah nyan kon urusan lôn. Masalah Ka'bah nyan urusan Allah. Meunyo kah reuncana keuneuk reuloh Ka'bah, dipersilahkan dengan segala hormat. Kah kameurusan ngon nyang po Ka'bah. Kon ngon lôn. Ngon soe? Dengan pencipta semua jagat raya, termasuk droe. Meunyo hana kapeulheueh unta lôn, prang tanyoe dua teuh. Ka geupeugah prang nyang beutôi. Man daripada kasoe filem ka ibeulheueh. Icok unta, ibeulheueh. Cok kubiri ibeulheueh. Geucok unta lé belum tadi aneuk buah teupeu. Cok unta, cok kubiri geuwoe nyoe. Ka'bah hom inan. Baru keuneuk toe. 500 meter leubeh kureueng ngon Ka'bah. Di saat itulah Allah memberi keputusan. Nyang peureulée tacok keu peulajaran keu geutanyoe. Nyoe cerita nyoe, kisah nyoe na ngon karena lahé Nabi Muhammad kah? Kiban peugah si hanjeuet peuingat Maulid, ngon kampung. Jadi bèk tapeupanyang inan daripada peugah peue laén. Ha, nyan neupeugah lé ureueng droe, meutamah lé kupeugah ilôn. Sabab meunurot kukira-kira sampai awak droe peugah daripada kupeugah ilôn. Ha. Kalau seandainya Muhammad tak terlahirkan, kita tidak pernah tahu ada masalah yang sedemikian dahsyat. Sampai-sampai dubna hebatnya Rasulullah. Nabi gohlom lahé, 50 uroe treuk leubeh kureueng Nabi keuneuk trok u donya. Dan tugas Rasulullah salah satunya membenarkan kiblat manusia, yakni untuk menyembah Allah nyang neupeusunnah lé Allah. "Fawalli wajhaka ila syatril masjidil haram," watée dalam seumayang, geuyue hadap salah satu Ka'bah lah, sudut Ka'bah, dalam bahasa tafsirannya, "Fawalli wajhaka ila syatril masjidil haram." Umi, celeng, nama kudu. Ai grup-grup paling lengkeh. Nah, berarti neupeugah lé panitia bunoe, neupeugah lé Bang Mandar dan juga syedara-syedara tanyoe nyang laén. Nyoe celeng nyoe, celeng malam nyoe, tapi nyoe kon saran lôn atau ureueng nyan peugah. Mangka lôn teurimong, berarti nyoe celeng malam nyoe diperuntuk khusus untuk kebutuhan adik-adik tanyoe, syedara tanyoe, aneuk keumuen tanyoe, adoe-adoe tanyoe, yatim piatu, fakir miskin yang ada di Rohul Mudi. Teukeudi kadang-kadang neuneuk jak keudeh jiôh ataupun neuneuk jak jok breueh kadang meusaboh sa. Adakala neuneuk jak blong keut meusaboh tumpôk keu awak nyoe, tapi han trok tajak jiôh. Maka karena malam nyoe, celeng nyoe geupeuruntukkan keu awak nyoe. Ha, teukeudi meunyoe jok, neuneuk bloe breueh kadang meusiteungoh sa ataupun jok jajan kadang meusidroe dua droe. Silahkan neupatho lam challenge nyan, 'on treuk padub nyang meurumpok akan diumumkan kembali, dan ata nyan insya Allah singoh meuhana halangan teupeu akan lôn serahkan seudeukah terbaik geutanyoe malam nyoe untuk adik-adik tanyoe nyang na di Rohul Mudi nyang dibiayai oleh dapur umum. Berarti peu kheueh padub neuneuk jok terserah. Neuniet nyan pulang bak droeneuh, keu soe neuneuk niet, itu adalah hak para penyumbang. Berarti seudeukah malam nyoe, karena ka neupeugah, neuyue peugah bak lôn, ka lôn peugah. Kadang-kadang neuneuk jok meuseumeunoe. Neuneuk jok beujai meuseumeunoe. Neujok jok. Ataupun neuneuk weuek duek datang sinan neujok, neuweuek jok. Kiban nyang mangat. Tapi yang jelas, insya Allah Taala, meunyoe teukeudi jai meurumpok challenge malam nyoe, malam 12 Rabiul Awal, sebagaimana biasa, idéh hidayah dari uroe 11, 12, malam 12, uroe 12, awak nyoe na tayue meuseulaweuet. Paling tidak, 2 kali 24 jam. Idéh hidayah, meunyoe jai meuteumé, ka tabloe leumo saboh. Meunyoe jai meuteumé malam nyoe, tabloe leumo saboh ataupun tabloe kaméng saboh, tapuwoe keudéh u dayah, tasie. Bah ipajoh khanduri lé awaknyan. Soe tu'oh kadang jai meuteumé. Nyan challenge nyan, meunyoe tangieng ngon treuk meuri jai, berarti hana tabagi laju bak dapur umum. Karena padum uroe treuk ka Maulid. Padum uroe treuk ka trok buleuen Rabiul Awal. Insya Allah Taala tanggai 8 nyoe, uroe nyoe tanggai 27. 26, 27, tanggai 8. Hanya padum uroe treuk sagai ka trok buleuen Maulid, berarti tinggai tajok peutugas. Memang peugah tangieng ngon treuk ataupun nyoe meuseumeunoe. Han göt sép watée tangieng ngon treuk. Reuncana tanyoe taneuk peusép, nyan jeuet tapeugah haba keulayi treuk lheueh beuet. Tapi nyan kon maulid umum, tapi maulid menyambut malam 12 Rabiul Awal, idéh di Rohul Mudi, insya Allah. Nyan péng nyan treuk meunyoe tangieng sép keu maulid, keu menyambut malam 12 Rabiul Awal nyan ka keu tapeusép keu malam nyan. Nyan teukeudi kureueng, taci musyawarah balek. Oh, meunyoe teukeudi hana talanjutkan, sama dengan baru takembalikan untuk kebutuhan dapur umum. Ka. Ka'bah hana soe jaga kecuali droe Allah. Langsung Allah perintahkan makhluk kecil. Di ateueh perintah Allah, ababil. Tairan ababil, ababil nyan cicém nyang bebas teubiet tamong lam nuraka. Hebat jih. Hayeue jih nyang tanyoe. Jih jeuet teubiet tamong. Kehendak Allah. Itamong dalam neraka, dia hanya mengambil biji neraka, bara api neraka, sebesar yang bisa dipegang oleh kakinya, ngon cengkraman geuukée jih beu. Ubena raya cicém ababil, hana raya-raya that, ubé-bé dulu. Kon ubé kleueng. Meunyoe ubé kleueng, nyan gadôh donya. Meunyoe dub nan ramé, geutanyoe tan. Seujarah nyoe hana reumpok deungoe. Aneh hana lé ureueng lé. Ka angoh. Donya-donya ka lham. Man ék lham, lham. Ka lheueh keujadian masa Nabi Adam jameun kan, ka lheueh tabeuet di tanyoe, ka lheueh tadeungoe seujarah syik nyan lé. Watée Nabi Adam peureulée apui baroe jih, nyan ka jeuet bék batat teusaram tuah. Bék batat teupeugah, tanyoe nyang gura lom kan, ureueng até tapeugah masalah bah neuraka, geukhém nyan lucu jih. Até tapeugah neuraka kan? Gawat lam neuraka nyan. Nyan bahasa geupeuteubiet. Mangkang gura. Nabi Adam peureulée keu apui ngon neumagun kareuna ka 40 uroe 40 malam tanpa makanan yang ada rasanya di lidah. 40 uroe ka Nabi Adam wék-wék lam donya nyoe sampoe tan pajoh. Peue nyang geupajoh hana meurasa. Karena berbeda makanan syurga dengan makanan dunia. Meunyoe inoe lam donya peureulée alat untuk iteubiet rasa. Mai lam syeuruga makanan jadi. Tinggai niet bak até, tagun makanan lam syeuruga bak até. Boh drien tapajoh. Hawa teuh boh drien rasa boh sutui, tinggai niet. Ha. Kana boh puték lagèe nyoe peugah boh puték madu. Ha? Nyan payah cangkok-cangkok, payah boh baja, payah boh ubat, idéh lam syeuruga hana, tinggai niet. Niet nyan paih meunurot iman. Meunyoe paih iman, nyan paih ju rasa. Ma meunyoe iman lagèe haba nyan, tabeue-tabeue alang mungken. Geubrilah lé Allah. Karena mandum nyan bak droe teuh. Ka nyang meunan tu kan? Ya. Jadi, 'oh watèe Nabi Adam peureulèe keu apui, neutanyong bak Allah Taala, "Man ya Allah, kiban cara ilôn ngon rasa ka tagun Adam? Ngon peue kutagun ya Allah?" "Hai ngon apui." "Man pat kucok?" "Oh, kapreh ilèe siat." Rupanya watèe geutreun Nabi Adam phon u donya gohlom na apui. Nabi Adam phon trok u donya gohlom na apui na. Artinya, api yang nampak belum ada. Entah bibit apinya telah ada, wallahu a'lam. Rahasia Allah. Ya Jibril, payah haba, neupeugah haba ngon Nabi Adam laju teupat, kamoe pat masalah, beudôh Jibril meulapor bak Allah. "Ya Allah, nyoe Adam peureulèe apui." Am nyan nyoe po ju. Jaweueb ju. Mau bina kupo ya Allah. Hai kupo maleu that. Tapi maju beuthek. Nan haba that nyang kine padub thek. Mam palon cok apui nyan ya Allah. Hai pane apui paleng ka idéh. Di dalam gudang jih gaji nyan. Kita nyang Malik Tabaniyah. Ha, sabab bak jih tajok ngon jih. Ha, ci buka ju, ci ngieng ju beuthek, woi, beuthek. Na beudôh Jibril, Jibril na jak bak Malik Tabaniyah. Teukeujot na Malik Tabaniyah trok Jibril. Peue pakat droeneuh jak keunoe? Sabab Jibril hana tameujak-jak keunoe. Nyan dub treb ka Jibril na neupeuna lé Allah Taala, hana geuteupat meureuka lom. Na geulewat, geulewat na geu-eu tan, beu. Sabab ngeuri that neuraka. Nyang keu Malik Zabaniyah nyang neubri keukuasaan lé Allah Taala, geubri keukuatan. Malik Zabaniyah per detik matanya cuman dua arah melihat. Di saat beliau melihat ke neraka, maka matanya terbuka. Di saat beliau melihat keluar, maka matanya memejam. Meunyoe geungieng luwa neuraka geupé. Meunyoe neukalon dalam neuraka baru geubleut. Pakon neuyue bleut? Geuyue ngieng lé Allah pat apui nyang ka ubit geuyue peurarha, geuyue peuhu lom. Watée trok mak Jibril tanya, "Hon ya?" Neujaweueb droe, "Peue meukat?" Na peureulée bu? Peureulée bu? Hai peureulée apui bacut. Puai sawan dia kata. Nyang kon-kon neupeugah apui puai na peureulée hana igoe. Nya lôn jak keunoe peurintah Allah Taala. Ya cok apui dia. Watée neupeugah peurintah Allah Taala, hana geupeugah sapeue lé Malik Zabaniyah. Oh, buka keuh, bocok ju. Oh, nama lain ni? Adam peureulée apui. Keupeue apui? Ini manggun. Ngon sawa deh, ai ngon Siti Hawa. Mau bina lôn cok? Kan nyang jeuet cok dum na. Hai meurok peureulée ka peugah. Nyan bèk na pike keu lucu-lucu, nyan keu droe ka dikhem cit. Tapeugah bah neuraka tapi dikhem. Ka meunan cara peugah, habéh apa hang kukhem. Hai nyan, nego-nego dua geupeugah-peugah haba. Meunyoe dub nan neutanyong, ilôn pih hana mantong peugah. Keupeue lé apui nyan? Adam peureulée keuneuk meumasak makanan. Man ubena lôn jok, kan nyang jeuet cok ubena. Hai teugantung dub na peureulée. Meunan deuh, dua sagai pih hana ramé that. Neubi ubé sineuk aneuk kurma mantong. Nyoe ubena lagée. Meunyoe ubé nan lakée Jibril, ilôn phon ubé nan, mandum pih jeuet. Sabab ilôn tugaih jaga sagai. Nyang ka geubri nyan lah cok ju. Tapi meunyoe ubé nan neupeutreun, nyoe bèk meudaleh lôn. Pakon? Gadôh donya baki. Meunyoe neucok apui ubé nan, gadôh donya nyan. Hai reumpok magun. Adam-adam gadôh. Tahun Jibril, hana geuteupeue peugah lé Jibril, teuglom nyoe. Maka keu bèk Nabi ubé nan, Nabi ubé aneuk i dalam mantong. Geulakèe ubé nyoe. Aneuk kurma nyang kreueh na. Meunyoe ubé nyoe na thawa-thawa. Ha, nyoe ubé nyoe. Nabi ubé aneuk dalam mantong, bijinya. Meunyoe lôn jok ubé nan, nyang jeuet keu masalah, hai Jibril, trok keudeh u donya nyan hana jiteupeue tagun lé. Pakon hana jiteupeue tagun? Ubena makhluk nyang na dalam donya angoh mandum. Ya. Hai, peue kumayang mai lôn ngon droeneuh? Ha, ka hana hak lôn lom mayang ngon droeneuh. Mau bina kupuwoe, nyan nyang hana muphom lôn. Neubeudôh Jibril langsong neumeuhadab ngon Allah, beusujud. Neuklik beusimpuh, "Ya Allah, maafkan aku." Ya Allah, meunyoe dubnan tutong nuraka Droen, ya Allah, lôn meulindong, ya Allah. Pribadi lôn dan lôn meulindong, ya Allah. Di ateueh hamba-hamba Droen, makhluk Droen, jangan Engkau biarkan mereka berada dalam neraka. Ya Allah, neubri keuputosan keu lôn, kiban cara lôn jok apui keu Adam. Seudangkan ka lôn peugah ngon Zabaniyah, deungon Malik. Beliau menjawab, sedangkan bak lôn hana keuputosan, beliau juga tidak berani memberikan keputusan. Keuputosan bak Droen, ya Allah. Apui nyang memang payah lôn mé keudeh u donya, lôn mé. Ubena lôn mé, ya Allah, teuseurah kiban instruksi. Kiban neupeugah lé Droen, ya Allah. Neupeugah lé Allah Taala, "Cok ubé miskali zarrah, fakhud miskali zarrah." Ambillah sebesar biji sawi. Ubé aneuk bayam. Aneuk bayam nyang itam halôh nyan, nyan ubé nan neujok lé Allah untuk mé keunoe. Untuk peutreun keunoe donya. Nyang imé lé cicém ababil raya-raya. Pat-pat nyang geuniyue cok lé Allah Taala, inan cok. Deungon jutaan, ribuan, mungkin ratusan ribu meuhan trok jutaan. Cicém ababil mengangkut, mengambil bara api yang ada di neraka. Untuk peugadôh Abrahah nyang reuncana dipanco Ka'bah. Neutanyong lé Jibril, "Ya Allah, keupeue ya Allah tutong that nuraka nyan?" Allah neujaweueb, "Jibril, lôn peugah bak gata, itulah jawaban nyang seupadan, itulah jawaban nyang cocok. Lôn peugöt nuraka nyan dubnan tutong. Na tutong di ateueh nyan, wahai Jibril, nyan lôn nyang leubeh teupeue. Meunan tanyong na nyang di ateueh tutong apui nuraka, maka nerakalah api terpanas nyang pernah lôn cipta. Meunyoe lôn tamah lom, jeuet," neupeugah lé Allah. Sabab nyan mandum mata lôn. Itu sebagai jawaban bagi makhluk lôn nyang dilawan lôn, untuk lôn peuleumah bak jih beungéh lôn, nyan keuh nyan balasan. Berarti nyan keu geutanyoe, wahai mukminin dan mukminat, muslimin dan muslimat di mana pun berada, sadarilah. Kenapa neraka itu begitu panas? Itu adalah jawaban yang cocok dari Allah kepada manusia yang selalu berbuat serakah, yang senang dengan berbuat maksiat kepada Allah dan tidak ada rasa penyesalan di dalam jiwa untuk bertobat kepada Allah. Maka dalam detik nyoe, dalam minit nyoe, dalam detik nyoe, siapa pun kita, kita punya salah. Kita punya kesalahan. Tidak ada manusia yang luput daripada kesalahan. Maka Allah akan mengampuni, memaafkan siapa hamba yang mengakui kesalahan dan berjanji dengan pribadi di atas bantuan Allah tidak mengulangi kepada kejahatan apa pun. Nuraka nyan berarti, keupeue geupeugah nuraka lé Allah? Untuk geujaweueb kepada ureuëng batat. Kepada makhluk yang selalu memutarbalikkan fakta agama, kepada mereka yang mengatasnamakan agama, kepada mereka yang mencoreng nama baik agama, kepada mereka yang membuat agama ini sebagai permainan lelucon semata-mata. Wahai hamba Allah di mana pun berada, hentikan Tobatlah. Kita punya salah. Hana soe keuneuk peudap lam nuraka singoh. Dan hana peue tajak peugah lé geutanyoe, "Lôn akan kutobat singoh. Hana yo ku ilôn keu nuraka nyan." Entah benar ataupun tidak, lôn na lôn baca bak artikel media sosial. Aléh soe tuléh, aléh nyoe aléh kon. Tapi andai kata nyoe hana masalah, andai kata kon, pih nyan pih hana jeuet that keu masalah. Nyang ituléh berita nyan, artinya ada catatan kejadian di Mesir jameun. Ada seorang budak perempuan, dia naik bus umum dengan pakaian tak sopan. Ada orang memberi nasihat, dia mencaci maki Al-Quran. Meludahi orang yang memberi nasihat. Kata orang, "Nak, bertobatlah, jangan demikian. Nanti engkau akan menjadi penghuni neraka." Dia dengan segala kesombongan mengatakan, "Pak Tua, saya pesankan satu kursi di neraka." Nauzubillah, meunan keuheundak Allah bak ceurita nyan, meunyoe teukeudi kon, ka keu kon hana peue-peue. Teukeudi meunyoe nyoe pih hana masalah, sabab na bandeng. Tapeugah hana that masalah meunoe, berarti nyan haba bangai lah. Ceurita bangai pun nak peugah bak kamoe biya. Nyan na cit nyang hana bangai-bangai that. Na tam na uri tak lagi leunteuh. Nyang goyang ku nak peugah. Ha, uri tak lé geulanteue, gadôh ruman geuh. Nyan lah hana tinggai goe geulanteue bak ulèe geuh. Angoh nyang neumaya. Lam tiba-tiba, jih nyan meuninggai, lheueh meuninggai, reubah, ipeudong moto, begitu geupeutron u yup, geupike pingsan. Watèe geubuka, geubalek badan kareuna meugoe, muka leumbam, angoh. Ôk teubeuet jih mandum. Kulét-kulét nyan, kulét-kulét jih meugeuleupuh. Setelah dia memesan satu kursi di neraka. Azeub nyan nang. Bèk talakèe, bèk tapaksa. Hana peue tajak peugah lé geutanyoe. Peue teuma, keuneuk ngieng teuga. Oh, ka ngieng gam. Ka pike kah tok masalah hana ka teupeue mama keu nyang kot. Jadi, ipeutubiet tutoe nyoe meukaleuh. Bèk ka peubuet nyang geupeutrön bala lé Allah Taala. Jeuet ngat tangieng sigoe kiban bala nyan. Nyan bahasa nyan ku ka lheueh ikheun lé awai-awai. Kaum Nabi Musa, awak Jabbarin, itak lé geulanteue saboh lapangan. Hana ireumpok kheun ho. Hana meureumpok kheun sop kali sop. Ci buka sejarah. Itu sunnatullah. Allah Taala punya keputusan. Kiban hi kaum Jabbarin. Di saat mereka ingin menghancurkan Musa, menghancurkan agama Allah dengan bantuan, ka meunan keuheundak Allah Taala, bèk salah tapeugah, bèk salah lé geutanyoe dalam até teuh, bèk roh meucaci maki. Kiban keujadian Bal'am jameun. Watèe Bal'am dilakèe bantu Syekh Bal'am. Na Bal'am, na Barsisa. Barsisa adalah orang yang terpedaya dengan bujuk rayu syaitan secara langsung. Sedangkan Bal'am adalah ulama, bahkan ada yang mengatakan beliau itu nabi. Hidupnya pada zaman Nabi Musa. Beliau itu adalah manusia pilihan Allah. Tidak ada doanya yang tak mustajabah. Apapun yang beliau minta, tetap Allah memberikan dalam sedetik. Lam watèe nyan geujok. Ibeudôh Jabbarin ramé-ramé watèe ka lheueh trok surat bak Nabi Musa, igeuyue meuiman lé Nabi Musa, awaknyan han item, nanggroe di ubit, hana harapan untuk meunang, ibeudôh awaknyan kareuna ideungoe dari punyueng keu punyueng, babah keu babah, na salah sidroe ureueng karamah nyang doa gobnyan geuteurimong lé Allah Taala kapan saja. Beudôh awaknyan ramé-ramé jak lah bak Syekh Bal'am. Singkat cerita, lheueh geujak geuteurimong, walaupun dengan segala pertimbangan, dengan segala was-was. Ujong-ujong jih jadeh meudoa, tapi hana trok bak doa. Jak meudoa jadeh, untuk meudoa hana jadeh. Karena keburu Allah Taala mencabut lidahnya bagaikan lidah anjing. Dua goe geumeudoa, salah baca, ideungoe lé Jabbarin, iprotes. Kheun lé Syekh Bal'am nyoe ka jeuet meudoa keu awak kah, tapi nyoe masalah beuh. Peue masalah? Masalah nyoe. Kiban cara lôn kong meudoa meunang awak kah beudalong that. Hana peue-peue sigoe. Pun aku lakèe doa sabe-sabe. Ya Allah Taala, Tuhan kah kana pertimbangan cit. Karena bujuk rayu macam dum lah, hana teuteungoh lé geutanyoe ka lagée nyan keuheundak Allah. Nyang ka jeuet lé geutanyoe, bék na sapeue-sapeue pih lam até teuh nyang jeuet keu masalah ngon aturan agama. Jadi, beuet jaroe lé Syekh Bal'am geumeudoa, "Ya Allah, Tuhanku, beumeunang Musa beutalo jabaré." Hana gét deungoe. Teuga treuk. Doa lom, "Ya Allah, Nabi beumeunang Musa beutalo jabaré." Bal'am, nyan salah doa. Nyang kuyue meudoa bak kah kon talo awak lôn. Meunyo talo siat takana, hana payah kameudoa lé. Hana payah kameudoa lé, meunyo teukeudi meunang, nyoe hana barang, nyoe kujak bak kah, karena kuteupeue lé awak lôn doa kah geuteurimong lé Tuhan kah. Kameudoa siat beumeunang bak awak lôn beutalo Musa, nyoe nyang kuyue meudoa, bék nyan kameudoa. Meunyo nyan hana payah rhot kah. Siat ka talo. Kheun Syekh Bal'am dengan linangan air mata. Berarti lôn nyang kukheun bunoe, kon lagée awak kah yue? Kon, peue teuma kukheun? Ka kheun lé kah, hai Bal'am, Nabi Allah beumeunang Musa beutalo jabaré. Nyan meunyo nyan kameudoa, hai Bal'am, musibah. Makiban cit, kameudoa siat beumeunang awak lôn beutalo Musa. Kheun Syekh Bal'am. Dua goe lôn meudoa. Nyan bék tapeugah hana pilihan lah. Ha, berarti Allah Taala ka na geujok pilihan keu geutanyoe. Keu mandum makhluk geujok pilihan. Artinya tidak mungkin jatuh dalam lubang yang sama. Ka lheueh neupeuingat. Neupeugah lé Allah Taala bak malaikat, "Malaikat ka treun that u bumoe ka jaga lidah Bal'am. Nyan meunyo teukeudi jadeh meudoa jih, jadeh meudoa, jadeh kuteurimong, jadeh meuramah." Peue? Hana ituho jak Musa. Jadi pakriban, bék sempat imeudoa beutalo Musa, putar lidahnya. Karena tanyoe teuneuk peugah haba, rencana teuneuk peugah meudeh, roh peugah lagée jih keunan. Nyan beusadar, alhamdulillah, bék tapak that-that, kok teuthot lidah tu. Rencana teuneuk peugah, teuneuk peungeut jih, tapi han roh meupeungeut. Roh meupeugah lagée na, nyan bertanda Allah telah mengirim malaikat untuk menyelamatkan lidah tanyoe. Le teungku ileumèe nyang geutanyoe hana tasadari, tanyoe hana tamengerti, tapi jangan andalkan pribadi. Ka. Kheun Bal'am, nyoe meunyo teukeudi jadeh kumeudoa, dua goe lôn geupeuseulamat lé Allah. Nyoe kali keulhèe, lôn hana kujamin seulamat. Bal'am, bék panyang that kapeugah ka seupôt. Kameudoa aju. Geubeuet jaroe treuk, "Ya Allah," kheun Bal'am. Nyan ka geukontrol habéh geuneuk meudoa beutalo Musa beumeunang jabaré. Geukheun kali keulhèe seuteulah nego ngon awak nyoe han geutem lé, tapi awak nyoe teutap ipaksa ancaman macam-macam. "Ya Allah," baru 'et "Ya Allah", geuneuk lanjutkan doa, perintah Allah, malaikat cabut. Geumat lidah Bal'am geurintak lé malaikat, 'et noe teuthot. Lagée lidah asèe. Mulolo geupeugah haba. Geuputa Syekh Bal'am phon bunoe keue keudeh, dudoe geuputa meuhadab awak jabarin. Beliau menampakkan lidahnya. "Lihatlah resiko yang telah Allah Ta'ala berikan kepadaku." Kon ka lheueh kupeugah bunoe, doa nyoe han jeuet kubaca, tapi awak kah ka paksa lôn. Nyoe ka keuh, peue ka keuh, Allah Ta'ala hana geutueng lé lôn. Lôn dalam detik nyoe kon lé ureuëng nyang neuanggap lé Allah Ta'ala baik, saya sudah murtad. Ata ka meunoe ka keuh. Meunyoe bahasa tanyoe, ata ka tamanoe, manoe beubasah, meunyoe ka grob, grob beuleupah. Itamong Iblih, ipeusahok jeuet. Kheun Bal'am, na cara nyoe hana payah meudoa lé, hana geuteurimong lé. Tapi meunyoe ka meunoe keujadian, lôn sika rhot awak kah. Allah Ta'ala teuh hana geutueng lôn lé. Agar sama-sama tatheun deungon ideh. Mi hana geupeumeu'ah lé Allah. Kawoe u gampông, kapeusapat ubena zatil hai'ah. Perempuan-perempuan gata nyang na dalam nanggroe, nyang mantong zatil hai'ah, artinya nyang muda-muda, nyang tari-tari, nyang lagak-lagak, cok awak nyoe peuteubiet u lapangan tanpa deungon seuheulai beunang di badan. Itulah kekuatan yang dapat menghancurkan pasukan Musa. Ka itamong Iblih. Ipinjam lidah gobnyan sagai lé Iblih. Nyang beutôi ka peugah beutôi, beudah woe trok gampông. Ipeusapat ubena inong tari lam gampông, imé teuk lapangan. Awak nyan ka lagak-lagak inan bak lapangan, beudôh. Teuntra Nabi Musa tamong lapangan. Peperangan sudah ditentukan pada suatu tempat. Watée trok Nabi Musa keunan beserta pasukannya, bala tentaranya, nyang geukalon lé Nabi Musa, tok ureuëng inong, aneuëk dara, ureuëng mantong muda-muda lam lapangan, meusiôn beuneung hana bak badan. Lumbeng tan parang. Tanyong lé Nabi Musa bak Allah Taala, "Ya Allah, na jadeh prang ureuëng?" "Jadeh," neukalon Allah Taala. "Pakon na jadeh?" "Mangat that prang, ya Allah." "Hai awaknyan na, kiban cara prang awaknyan na? Sapeue tan sajan ni?" "Musa, hari ini peperangan yang engkau lakukan, inilah peperangan yang akan terjadi pada akhir zaman." Umat Muhammad singoh, ha, Muhammad lom peugah lé Allah. Umat Muhammad singoh akan menghadapi lagée gata hadapi. Perintah lôn Musa, tetap terjadi peperangan. Rapatkan barisan, arahkan pasukan. Beudôh, peugah Nabi, peugah peuman Musa, tamong ni. Watée tamong lam lapangan, ureuëng agam meusidroe hana deuh. Ureuëng inong mandum-mandum di dalam. Sangak, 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 si inong, awaknyan inong nyan, itamong lam lungkiek nyoe, itubir lam lungkiek jih, icukée ureuëng nyoe, ipeukhém ureuëng jih. Nyang keu nyang bui. Hana teudoh meugot. Teuntra Nabi Musa sijok suwong. Ineuk tak ureuëng inong. Mah jeuet tak ureuëng inong, hana ipeukam prang. Barô tak meunyoe si inong nyan imat parang, nyoe sapeue tan imat. Bang. Lembut-lembut that kiban muprang. Ya, geukheun lé Nabi Musa, "Pejamkan mata kalian. Sebentar lagi matahari terbenam." Hana keukuatan uroe nyoe untuk talawan dubnoe keuhancuran, kecuali kegelapan yang akan membantu kita. Rupanya na manfaat itu pun. Seulamat ureuëng boh ka lam peungeuh. Kheun panglima Nabi Musa, "Musa, kiban teuma nyoe?" Tapeutheun di dalam syeuruga. Allah Taala geupeugah nyoe hana jak taho, hana jeuet plueng lam prang. Bacut, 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 bacut. Akhirnya tentara-tentara, bala tentara Nabi Musa terpengaruh. Ka meulaén. Ka iteubiet reuôh nyan bak gudôk. Teugeudong ka meugot-got. Ka lagée geungieng geunteueng. Nyang phon meubailot panglima prang Nabi Musa. Kalon ureuëng inong meulimpah tari lam kawai, si inong nyan si nyai jagai. Gisa meunoe, gisa meudeh, ibot meunoe, pingkui meudeh. Hai nyan, bukon nyan keukuatan, inan seunjata atau apa? Meunan arahan. Beudôh panglima prang cok saboh. Mai aneuk buah peue idong mah. Di panglima ka icok jih, ka ingat meunurot droe. Nah, iramah ai saboh-saboh. Geutanyong lé Nabi Musa bak panglima prang, "Hai panglima, peue ka beugét nyan?" "Musa, lôn uroe nyoe ka jeuet nyoe." Nah, keu teuma nyoe tapike lom. Tapi na nyang seulamat. Treun peurintah Allah Taala, Musa ngon teuntra nyang mantong seulamat, nyang awak nyoe gohlom na masalah, cok Musa peuteubiet, bék ngieng-ngieng u likot. Silahkan keluar, jangan engkau melihat ke belakang. Berjalanlah terus ke depan. Secara cepat, jangan pernah melihat ke belakang. Gét, ya Allah. Geubri peurintah Nabi Musa plueng tu. Karena kan nyang ka trok peurintah hana lé treun lam prang, hana lé plueng lam prang. I likot nyan, lam minét nyan, itreun kilat, tiga ngon kilat, itreun geulanteue, hana le ngku, tiga treun, saboh lapangan, jab. Nyan nyang itak lé geulanteue secara massal. Jai that-that maté ureuëng. Ang. Nyan pelajaran. Makanya, watée trok Rasulullah, watée Nabi ka neudakwah, dan para nabi-nabi laén juga berdakwah, yang paling berbahaya di saat kaum perempuan tidak lagi memposisikan dirinya sebagai pelindung. Meunyoe ureuëng inong hana lé geuanggap droe geupeulindung pakaian yang bisa menyelamatkan dirinya dan keluarganya daripada api neraka, maka hancurlah semuanya. Pelajaran kali hana ipat, Teungku. Bék tapeulikot. Hana peue lakée-lakée azeub. Memang lam Quran na neupeugah lé Allah, manusia-manusia yang sudah duluan berbuat dosa terlalu banyak, mereka menanyakan kapan azab itu diturunkan. Bak nabi-nabi tanyong, kaum Nabi Syu'aib ka na bak lakée bala cit. Tanyong bak Nabi Syu'aib, "Hai Syu'aib, pajan teuma ka itreun bala nyan, ka ci peugah, kiban hi." Ngon kutu'oh preh. Allah Taala itantang. Dan euntak ngon uroe nyoe mantong na bahasa-bahasa nyan, sampai ngon minét nyoe. Tapi Al-Quran sudah menjadi pencatat yang tidak bisa dipisahkan daripada kehidupan, kenyataan yang sebenarnya. Ci baca kisah awak Madian. Coba baca kisah kaum Nabi Syu'aib. Putra azeub kepada awaknyan, Allah menurunkan azab. Azab dunia kan azab akhirat. Dengan goncangan yang begitu dahsyat. Tiga kali hentakan, tenggelamlah kota Madian di dalam perut bumi. Meusidroe ureuëng teungku hana meupat jeurat, nyan keu rumoh ya ju keu lampôh jeurat. Batée jeurat teuh, tampông rumoh maséng-maséng. Geukubah lé Allah Taala tampông rumoh sagai, nyoe tincu lagée nyoe geukubah. Tincu tampông rumoh, ho nyang tangieng, meucinda-cinda. Nyan rumoh kaum Nabi Syu'aib baroe jih. Karena awaknyan ditantang Nabi Syu'aib, nyang neupeugah lé Nabi Syu'aib bak awaknyan, karena mayoritas kaum Nabi Syu'aib awak meukat. Geunaseuhat lé Nabi Syu'aib, "Bék kapeupaneuk sipatan, bék kakureueng timbangan." Peue teuma iseuôt lé awaknyan, "Hai Syu'aib, ikah cit bansa gasien. Bék iri keu awak lôn." Geupeugah lé Nabi Syu'aib, "Ittaqillah, beuyo keu Allah Taala, bék kapeubuet meunan, beungéh Allah." "Hai Syu'aib, meunyoe le that peue kapeugah kupoh kah?" Dudoe ka diancam poh Nabi. Nyoe keuh nyoe nyang neupeugah dalam Al-Quran, kaum Yahudi, merekalah manusia pertama yang mengancam membunuh para nabi-nabi. Na awak bela lom Yahudi nyan, nyang pih kurang cit. Keu cara bu. Ataupun na kerja sama beureuji. Gohlom na nyang seulamat. Meunan cit nyang tapeugah bunoe. Abraha hana seulamat. Lé Jibril neucok apui seunika zarah geupeutreun. Watée neupeutreun apui lé neujaweueb lé Allah Taala, neupeutreun ubena bak kayée layée mandum. Neutanyong lé Jibril, "Ya Allah, ho lôn mé apui nyoe?" Nyan neupeugah dalam kitab Daqaiqul Akhbar. Dalam kisah panasnya api neraka. Neucok bacut peurintah Allah geuyue indram dalam ie laôt. Mé u laôt keudeh, indram uwa. Geucreulôp lé Jibril, 70 goe geuindram dalam ie laôt, ju laôt. Ubena putra nyang na dalam laôt nyan masak mandum. Nyang bék hireuen pakon ka na eungkôt lom nyang ka lheueh masak. Nyan berarti ureuëng droe hantom pernah tinggai lam paya. Lam paya nyan pane na soe jak toh aneuk eungkôt baci lam bangong. Itoh lé ngom, hana mungken ijih aneuk droe itoh. Nyan berarti paneuk that din hana perkembangan bagai nyoe. Pertanyaan ni bangai dah. Lheueh nyan neucok lé Jibril, neujak jok bak Nabi Adam. Hana tueng lé Nabi Adam kareuna mantong na aura seuuem. Neuyue peuduek di ateueh aneuk batée nyang na bak saboh gunong, watée neupeuduek lé Jibril, beureutoh gunong. Beureutoh gunong, angoh bak kayée jipeupo batée sineuk saho. Neukheun lé Jibril, "Ya Allah, ho lôn mé apui nyoe?" Neujaweueb lé Allah, "Kembalikan dia kepada tempatnya." Iklik nyang taneuk peugah. Miskal zarah, apui nuraka nyang ka lheueh trok keunoe semiskal zarah, ka lheueh geuindram dalam ie, lam ie laôt, dia enggan dikembalikan ke neraka. Nan teupeu kheun lé apui nyan. Nyan lam kitab Daqaiqul Akhbar neutuléh. Jibril neumohon bak Allah, neulakée bak Allah Taala, "Lôn mohon, aku memohon pertolonganmu, wahai Jibril." Neupeugah bak Allah Taala, "Putra lôn peugah neutanyoe." Jangan kembalikan saya ke neraka. Bék lé neupuwoe lôn lam nuraka. Lôn neubi teumpat pat laén mantong. Meunyoe memang lôn hanjeuet tinggai inoe, neubi teumpat laén keupada lôn. Lôn bék lé neupuwoe lam nuraka. Pakon? Hai kupike lôn trok udeb. Hai syaram tuah, nuraka beu-oi keu nuraka. Nuraka beu-oi keu nuraka. Kiban hi nuraka beu-o keu nuraka? Gai geutanyoe tawoe rumoh lam nuraka keunan. Kana tawoe rumoh peurasaan lam nuraka taén pih hana meuhawa, kawoe keunan dit lam. Nyan tawoe aloh alah apoh apah reuôh reuah teuh. Nama jih teuka trok pintoe rot nyang beukana u dalam, teuka trok u dalam beukana u luwa. Ha, ék taduek. Seungsara. Apui cék nyoe bacut ka lheueh dilakée peulindungan bak Allah, tapi hana teumpat ka geupuwoe bak thon. Man ngon peue geumagun Nabi Adam meunyo apui ka geupuwoe bak thon? Beukasan panas. Nyoe tanyoe magun-magun lam donya, nyoe listrik, nyoe macam lah. Nyan mandum nunggu beukasan panas jameun. Nang keujeuet sesuatu benda yang sudah kelewatan panas, yang ampernya sudah sampai pada derajat yang maksimum, maka tetap akan keluar bara api. Kayée ngon kayée watée tapleue sabe-sabe teubiet apui ka. Batée ngon batée watée berbenturan keras keluar api. Beusi juga lagée nyan. Hana meucéh nyan, beurangkapeue peue-peue laén. Pakon na apui lam kayée? Pat seujarah jameun baroe jih. Watée lheueh neupeuduek ata nyan bacut, dudoe konek bak seungala makhluk nyang na dalam dunia, akhirnya meunanglah keujadian. Ababil telah mengambil tugasnya. Mengambil tugas, peuhanco Abrahah. 50 hari kemudian, datangnya Baginda Muhammad. Sebelum hadirnya Baginda Muhammad, ada perubahan-perubahan. Artinya ada kejadian-kejadian yang di luar logika pikiran geutanyoe manusia biasa dalam pandangan alam yang nyata. Dan, hai syedara meutuah, masalah memperingati Maulid Nabi ini adalah ketentuan bagi geutanyoe umat. Membicarakan memperingati hari kelahiran Baginda Nabi Muhammad berarti kita memperingati hari kebajikan. Memperingati hari ketentuan lahirnya peradaban yang benar di dalam dunia yang neucipta lé Allah, neupeusinggah bak geutanyoe siat sapo. Artinya, kita dijadikan sebagai khalifah untuk mencipta, menjaga kelestarian asoe dunia sesuai dengan keinginan geutanyoe dan bék talingkeue keuheundak Allah Subhanahu wa Taala. Maka, watée Nabi ka trok, watée Nabi ka lahé, Nabi ka jadeh trok keunoe dalam dunia. Geutanyoe harôh tateupeue memperingati uroe lahé Nabi Muhammad, pakon geukheun bid'ah hasanah. Karena yang namanya hasanah kebaikan. Tergantung, terserah di mana tempat, beda penyambutan. Beda daerah, beda dalam hal ritualnya. Artinya kegiatan agamanya. Menurut daerah, beda daerah, beda cara. Yang jelas, di saat ada peringatan Maulidan Rasulullah, di situ bermacam-macam kebaikan terkumpulkan dan bisa kita lakukan dalam waktu yang sangat singkat, mudah, meriah, dan insya Allah manfaat jih luar biasa bagi semua umat yang mengakui rahmatan lil alamin dengan kedatangan Baginda Nabi Muhammad. Tanyoe uroe nyoe meunoe. Karena donya tika lagée nyoe macam, nyang tukang kotak-kotak masalah ti ureuëng hana sayang keu agama. Mereka berani mengatakan begini, begitu, macam lah, mau vonis. Masa kelahiran Nabi Muhammad han jeuet tapeugah-peugah? Geutanyoe kan na tabaca kitab Barzanji dan lain sebagainya. Bahkan dalam kitab Al-Barzanji, bak khatimahnya, artinya óh watée geuneuk utarakan detik-detik kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam setelah bersalawat dengan begitu banyak, akhirnya lé pengarang kitab Al-Barzanji, beliau menulis dengan kalimat yang sangat bersahaja. Al-jannatu wa na'imuha sa'du liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Nyan óh watée ka abéh dike biasa. Meunyoe jameun-jameun manyak-manyak lôn, ulôn nungi gampông, gampông droen hana lôn kalon ilôn. Di gampông lôn, jameun até manyak-manyak lôn, watée lôn mantong di gampông, gohlom lôn jak u dayah. Di saat ka trok bak baca kisah Maulid Nabi, nyan segala kegiatan di meunasah geuhentikan. Berarti jamé nyang ka trok, nyang teulat trok, berarti hana neubi khanduri lé, ka keuduek ilée, deungoe ata nyan mandum. Orang-orang yang paham dengan bahasa nyan, orang-orang yang paham dengan apa yang sedang dibicarakan itu, yang sedang dibaca, maka mengambil posisi masing-masing. Lôn kalon ureuëng tuha-tuha nyang memang gobnyan na geujak beuet, paham gobnyan dengan asoe kitab nyan, artinya na geumeurunoe, na hadis, na ayat, walaupun gobnyan hana geuseumeubeuet, hana dayah, tapi na geujak beuet. Maka ureuëng-ureuëng tuha gampông nyan ka geupiléh taméh balée. Ka geupiléh taméh meulasah. Bersandar di mana bisa bersandar. Ingin mendengarkan dengan sepenuh hati detik-detik bagaimana Allah mendatangkan rahmat yang sebenarnya kepada makhluk yang ada di dunia dari awal mula hingga setelah dunia ini tiada. Neuduek neudeungoe, ié mata meuling-ling. Lôn watée nyan hana muphom, lôn nyan pakon ka seungue. Nyan ureuëng teungoh neupajoh bu hana jadeh neupajoh lé. Ureuëng teungoh neupajoh khanuri maulid, na nyang neukeubah pingan hana jadeh pajoh. Ureuëng teungoh neujieb ié, neujieb ju ié, neujieb ié bacut neucok neupeuduek. Rukok bak jaroe geupeuleuet. Mereka fokus di ateueh suara mik nyang neubaca lé ureuëng dayah ataupun nyang neubaca lé nyang neuundang, gurée-gurée nyang neuundang untuk baca barzanji. Kalimat pertama yang terbaca, "Al-jannatu wa na'imuha sa'du liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih." Baru neubaca abtadi'ul imla. Maka lé geutanyoe nyoe keu maulid ukeue nyoe, nyoe nyang ka lheueh tadeungoe nyoe. Watée ka trok bak kalimat nyan, tacuba renungi, walaupun geutanyoe hana paham. Insya Allah Taala nyan gét that ubat até. Peue arti teuma abtadi'u nyan, Nabi? Aku kheun peue arti teuma al-jannatu wa na'imuha? Ketahui olehmu, kita percaya syurga itu ada dan nikmatnya luar biasa. Kalau kita bertanya untuk apa syurga itu Allah Ta'ala ciptakan, untuk siapa nikmat yang begitu banyak Allah Ta'ala sediakan, akan diberikan untuk siapa? Jawabannya, al-jannatu wa na'imuha. Syurga beserta nikmatnya syurga. Allah Ta'ala mendahulukan pemiliknya hanya liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Pemilik syurga Allah. Allah akan memberikan itu syurga dan nikmat yang ada dalam syurga. Apapun jenis nikmat yang ada di dalamnya. Hai tapike nyoe, nyang ka lheueh meutuléh lam kitab na kalimat nyang hana teupeue makna. Nyan nikmat-nikmat nyang na dalam syurga macam model, lam syurga nyan hana tamah peugah. Aneuk peugah lagée lam filem, syurga kan filem. Lagée lam filem juga. Kon! Filem nyan pura-pura syurga biet-biet. Lam syurga na krueng. Ié lam krueng ilée ho nyang peureulée geutanyoe. Maka leubeh bak lam filem. Lam filem Harry Potter hana meunan. Nyang filem sihé. Akhé bolak-balik meunan jih, ngon bin salabin hat kon. Bak kayée lam syurga ukeue wateuh boh miyueb. Man pat timoh, nyan keuh nyan syurga. Hana kurang deungoe lagée mumang. Meuseu ada peugah, ilong nyang lagée nyan nikmat lam syurga hana kuat patéh. Bang, bék that teupaksa, kuat habéh pikeran nyoe. Neukira aju, droeneuh meunyoe nyan hana patéh, berarti droe hana di dalam. Nyan keusimpulan. Bék ilée tapeugah geuneuk rasa nikmat lam syurga, nikmat han geupatéh, berarti ka hana roh geuh nyan di dalam. Peue tapeugah buet droe teuma nyang hana roh tanyoe dalam. Nikmat lam syurga nyan luar biasa. Geutanyoe bertemu dengan siapa-siapa mudah. Bahkan 7 hari yang telah diciptakan di dunia, hari itu akan Allah Ta'ala berikan kembali kepada penghuni syurga yang sudah mendiami tempat yang indah yang neubri lé Allah Ta'ala bagi siapa yang berhak menerimanya. Nyang ka lheueh geupeuteuntée lé Allah Ta'ala. Sabtu, Minggu, Seunin, Lasa, Rabu, Hameh, Jumat. Sabtu geupeugah aneuk jak bak ma. Artinya na lapangan, sabab tapeugah ma keu aneuk lom. Peugah aneuk na ma, keuneuk buet hana teumoh jak. Nah, artinya kita berhak menerima sesama manusia. Na lapangan duek-duek khem-khem dan peugah cerita haba jameun lah. Ha, peugah cerita dia na tak buet bak kupi nanggroe. Ha, nam pajoh bubur nyan hana ibu saka. Ha, itu lah peugah ada nyan. Ha, tapi insya Allah na saka tapi. Ha? Ha, oh lheueh nyan na meurumpok kupi phét. Ka han phét tatamah saka. Ha, dudoe lôn boh saka ka rhom boh gula. Na lah cerita-cerita. Ya, dan nyan insya Allah Taala memori nyan dikembalikan. Ha, sabab awak lam nuraka nyan dideungoe ureueng syurga, ureueng syurga dideungoe lam nuraka. Tapi hana pat bantu. It-it nyan deuh, sabab hana jiôh-jiôh that. Bintéh sabab sagai. Blah noe syurga, blah noe nuraka. Toto. Ha, hana saboh inoe, saboh treuk jiôh that, hana. Ha, sabab lingkeue blah déh syurga, tinggai inoe, blah noe nuraka. Naudzubillah min dzalik. Maka nikmat dalam syurga, geupeugah nyan tanyoe dalam syurga na taéh, na. Pajan taéh, jangan galak deh. Pajan galak deh, nyan terserah bak ureueng galak lah. Sabab hana meusigoe galak. Tanyoe galak deh, ya éh ju. Mai gak hana éh, gak hom ni. Kama geutanyoe pat, kama tanyoe pat kama droe. Nikmat di dalam nyan kiban, nyata geutanyoe. Na le geubri nikmat lé Allah Taala, jai that-that. Dubna jai, sigoe gantoe bajèe dalam syurga, 70 lapéh. Sigoe sôk bajèe, 70 lapéh. Tapi, leubeh phui daripada seugeunggam kapas. Nyang ka hana tong bayang lah. Dari peue mang geupeugah bajèe? Dari peue geupeugah beuneung peue sehingga 70 lapéh ngon gapeuh saboh reugam, mantong geuhon gapeuh tabandeng ngon pakaian 7 lapéh. Kadang meunan tan, nyang keu nyan kupeugah bunoe, meunyoe keu nyan hireuen teuh, berarti tanyoe hana i dalam. Nyan gohlom nikmat laén. Remote control dalam dunia bak jaroe. Na lah lawét nyoe, pura-pura. Pi meuhai. Kana bak pintoe pun na ni pan, pintoe awak nyoe nyang awak nyang ibuka keudè raya-raya bak market, bak mall na. Teutrok geutanyoe ban deuh ureueng teuhah aju pintoe keudroe. Ha, na ureueng nyang ban-ban trok hantom geuh nyan kacak-kacak meunan. Ha, geujak peuhayang pintoe, ha. Ha, alah hana ureueng peudiyue teuh ban-ban na pintoe nyan. Nyang geuwoe gampông geupeugah tujoh uroe tujoh malam, pat nyang na nujoh nyan geupeugah. That gura pintoe nyan, ikei lôn kuteugon gunci kadang kutupat. Kok le peue? Nyan that pura-pura. Dan nyan kan gambaran syurga. Itu permainan dunia. I dunia mantong ka hireuen teuh. Na pintoe rot pakai remote. Ha, meuinoe lam donya kana dan ataupun nyang ngon sidik jari ataupun peuhing igoe na. Ha, jak yak ngieng ateueh pintoe peuleumah igoe sineuk, ha. Nyang salah igoe ateueh peuleumah, pih han teuha cit. Ha, sabab icok warna macam lah, hana teunoh itanyoe nyan. Ha, ngon kecanggihan dunia. Tatheun jaroe bak kran itu bie jok ié keudroe. Meunyoe ureueng hana geunoh geuplueng, geupeugah ka reuloh kran gob. Nyan bèk na peugah tan, kadang roh droe lam kawan nyoe nyang khém-khém pasti na keujadian. Entah peuduek jaroe nampak itu bie ié deh ku ho, kan cara nyoe. Pam teuka ié tu kontak keu macam tu. Ya, ya, wahai lagèe nek-nek tanyoe, masik-masik tanyoe geujak keudéh Mekah na. Mai Mekah ka maju idéh. Ha, i Seuramoe gohlom idéh ka. Ha, i Seuramoe Mekah meuta lagèe awai. Ha, meunyoe i Mekah biet-biet ka maju. Peuleueh lampu ngon kartu, buka pintoe ngon kartu. Nyan di nek-nek tanyoe teukeujak keudéh nyang han geudupat buka pintoe. Hana nunji. Ha, nyan teudampingi ureueng jak umrah nyan patah teutakée. Ka geuduek nyan, duek ka geuwatah sapo-sapo. Ai misik-misik di gampông teupeugah bèk neujak, kamé ku ilôn. Ha, kalau kubloe nak kubeue ipai, kamé ku. Keuneuk jak eu siat. Keuneuk jak bak Rasulullah, ka keutaba, trok keudéh, meususah keutreuk. Até geuék lip geukeubah silop. Geukira gobnyan ék reunyeun. Dupah gobnyan watèe ka tinggai silop nyan pat. Nyan biasa ngu. Pajan an geureumpok meuratéb gadôh geuceurita-ceurita tinggai silop. Dah nyan hana tapeugah sapeue. Nyan tapeugah beungèh geuh. Kartu pintoe kan tipèk jih sagai. Leubeh nyan hana neunji. Agak dua ka poh 3 malam nyan, agak dua. Puah na éh lom. Pane na hana ibi neunji. Ma awak laén na goe neunji, pakai droe na hana. Nyan ka awak lôn hana ibi. Pane na awak kah teuka uroh meukaleueng, eh. Ha, awak jih na, kamoe nampak éh, eh. Ka geucrôb inan ateueh-ateueh keu bilék. Hana ibi neuuji droeneuh, nyoe hana ibi. Kartu na ijok, kartu peue? Nyoe kartu lagèe nyoe. Oh, na luwa. Keupeue memang kartu nyan? Boh mé keunoe. Ka geujok kartu nyan, ka tapeuduek tayue, ka teuhah. Hana uji nyan. Boh ék tapeugah haba, ku kapoh lhèe malam. Neutamong u dalam nyan, jikudép-kudép tapun peugah. Oh, lé nyan ka leupah u dalam. Trok keudeh u dalam, nyan ka hana geuteupaih peuleueh lampu, ka hana geuteupaih peuhu lampu. Ka dawa lom. Ka tacok kartu, ka tacok lom. Peuhu lampu. Nyan pat tapeuleueh. Hai neutarek kartu ngat lé lampu. Mantra hana kutupat kubah ki. Ka dawa lom geutanyoe. Taneuk cok kartu nyan tapeuteubiet u luwa, han tajeuet kôb dawa. Lampu hana geuteupat peuhu, hana geuteupat peuleueh, hana geuteupat peuhu. Geuteupeue kheun, lam syeuruga teungoh kiban. Hana tapeugah lé teungku lam syeuruga. Lam syeuruga teungoh tanyoe watèe taneuk ya, ha. Geupeugah dalam kitab, ha, kitab Na'imatul Jannah. Ha, bermacam-macam nikmat nyang na lam syeuruga. Nyan gorden lam kama tanyoe teungku ié keudroe ya. Nyan teuh meusaga. Gorden lagak, gorden kamoe tuthon. Tinggai ni nyan. Tinggai peugah, gorden treun. Treun nyan. Lagèe mata uling. Ha? Ha, nyoe uling nai. Ha, ya peugah, uling buka pintu. Nyoe bungéh, hana jan kau buka. Ha, tapi dia main meudawa. Ha, hana nyang meudawa tanyan. Cukup dengan bahasa, ngon niat até. Na ureueng tadi keudeh geubang nyang lagèe-lagèe nyan, atau nonton, na, sang ni imam nam, paling mungkin lagèe nyan. Ie krueng ijak, hôi tamanoe keunoe. Nyan dia langue keudeh, nyan ie krueng ijak keudeh. Nyang di ruang keunoe, ie krueng di ruang lom. Krueng sapo-sapo geubi lé Allah Taala. Nyan yub kama tanyoe nyang krueng. Yub ranjang geutanyoe ie. Leubeh bak akuarium. Galak-galak tanyoe lah. Man ék geujok nikmat nyan langsung lé Allah Taala. Geujok. Keu soe geujok? Liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Untuk mereka ahli selawat. Untuk mereka yang selalu membacakan rahmat dan sejahtera kepada Baginda Muhammad. Maka, memperingati Maulid, meunyoe teukeudi taneuk peugah memperingati Maulid, pakon geukheun bid'atul hasanah, kejadian yang baik, karena di dalam Maulid itu adalah penuh dengan kebaikan. Watèe na acara-acara Maulid lam gampông, ureueng anti Maulid teungku, ureueng anti persaudaraan. Orang anti maulidan adalah orang anti yang namanya kebenaran. Ureueng anti maulid adalah orang yang sangat anti yang namanya berbagi sosial bersama. Sebenarnya mereka itu diciptakan dengan arahan entah siapa yang telah merusakkan akal pikiran, akhirnya mereka memvonis dengan bermacam-macam kejanggalan-kejanggalan. Maulid teungku ajang silaturahmi. Meunyoe teukeudi hana tapeugét maulid, pat na? Meunyoe di Pidie raya maulid ngon uroe raya. Nyan até maulid di Pidie, lôn kalon di Pidie. Nyan turun-temurun hingga deungon uroe nyoe. Di Pidie nyan mantong geupeurtahankan ata nyan ata keuneubah nèk geuh. Maulid di Pidie dari beungoh sampai beungoh singoh. Nyan neupreh syedara woe jiôh-jiôh. Dari luwa nanggroe ureuëng iwoe untuk dijak peugét maulid. Terserah di balik daripada lheueh acara nyan, kegiatan ureuëng na maséng-maséng. Tetapi paling tidak kita masih mencintai Rasulullah. Dari tagalak-galak keu buet lagée nyan, ngon tagalak keu buet Nabi dan lain sebagainya bak tapeumulia Rasulullah, na ureuëng teungku nyang sadar ngon gara-gara geupeugét-peugét maulid. Na ureuëng nyang sadar gobnyan daripada kesalahan dengan sebab memuliakan maulidan. Uroe 12 Rabiul Awal memperingati Maulid Nabi, berarti kita memperingati hari yatim piatu sedunia. Nabi Muhammad lahir dalam keadaan yatim. Sedih that. Meninggai ayah dalam kandungan, tidak bisa melihat, membayangkan bagaimana raut wajah ayahnya. Sedih kan? Aneuk yatim paling sedih lam donya nyoe, aneuk yatim yang tidak bisa melihat wajah ayahnya. Tapi beda dengan lawét nyoe. Meunyoe lawét nyoe kana lah foto-foto ureueng syik di. Meunyoe jameun pat. Rasulullah watèe neutanyong mak, neutanyong bak keluarga, neutanyong bak ureueng ramé-ramé, "Kiban lé hi ayah lôn?" Ureueng neuceuritakan, neupeugah bak Rasulullah, "Bulèe mata ayah gata Muhammad kan? Kok persis ke? Lagèe bulèe mata paman gata pulan. Boh idong ayah gata Muhammad persis boh idong abua gata pulan." Alis mata, raut wajah, bentuk tubuh dan lain sebagainya. Rasulullah neujak selidiki bagaimana raut wajah ayahnya, bentuk wajah ayahnya yang sebenarnya. Tetapi Rasulullah cuma bisa neuniet. Rasulullah cuma bisa neubayangkan, neusatukan segala bentuk-bentuk nyan dalam jiwa. Tapi hana mengeluh-mengeluh, biasa-biasa. Ureueng nyang peumulia Rasulullah watèe kelahiran, ada beberapa perempuan yang bukan dengan Asia, yang bukan dengan Maryam, ha, yang bukan dengan Siti Hawa, ha, ureueng nyang na dalam sejarah, ha, yang mereka hadir untuk mendampingi kelahiran, menerima, mendampingi kelahiran Nabi Muhammad keunoe u dunia, makhluk Allah, makhluk pilihan Allah, kaum perempuan yang elok-elok, yang ahli-ahli dalam ibadah, ahli dalam iman. Juga ada manusia nyata yang waktu itu ada bersama Rasulullah, artinya kaum Mekah. Na padum-padum droe ureueng inong nyang gobnyan terlibat langsung dalam proses melahirkan Siti Aminah untuk Baginda Muhammad. Artinya ureueng peungon Siti Aminah. Dan ureueng inong nyang peungon Siti Aminah na padum droe nyoe, gobnyan menjadi orang yang sangat mulia di masanya, bukan hanya untuk dirinya, Allah memuliakan keturunannya, bahkan hingga anak cucunya. Alasannya kenapa? Disebabkan kenapa? Karena beliau mencintai Rasulullah. Cuman gak peungon Siti Aminah. Na Fatimah, Ummi Kalsum, bukan, na Fatimah, na Ummul Aiman, nyang sajan Nabi. Nyoe mandum ureueng nyoe, meunyo tabuka dalam sejarah, nyoe mandum ureueng nyoe punya keturunan-keturunan hebat. Zaid bin Harisah, Usamah bin Zaid. Ureueng muprang sigoe ngon Rasulullah, haya ya daru. Nyan gara-gara neupeungon Nabi. Dan Ummul Aiman mendampingi Rasulullah hingga dengan hari wafat ibundanya. Lheueh kejadian-kejadian di luar logika, Halimatus Sa'diyah neucok Nabi neujak puwoe bak thot, karena na faktor macam-macam nyang han teurimong bak pikiran geuh. Dengan alasan neupeugah bak ureueng Mekah, neupeugah bak Siti Aminah, tapi gobnyan ka muphom. Nyan ata neupeugah nyan ka muphom. Hai na kejadian meunoe. Ha, neutreun Jibril na meurumpok ngon Rasulullah deungon neumaya-maya, tapi ngon Rasulullah deungon teumaya-maya. Ha, meunyoe keanehan-keanehan nyan ka luar biasa dari maya Nabi. Jadi karena faktor hana nyaman, ia neutakot-takot macam-macam, neujak kembalikan. Neupeugah lé Siti Aminah untuk jak jak bak kuburan ayah. Singkat cerita, jaklah. Lakée idin bak Abdul Muthalib, beudôh beurangkat dengan perjalanan yang sangat-sangat sederhana. Ha, dengan bekal apa adanya. Watée lheueh woe bak kubu Abdul Muthalib, bak kubu Abdullah, bak ayah Nabi, neutanyong lé Rasulullah. Sehingga Nabi euntak ngon singoh. Meunyo Nabi mantong na, Nabi neumoe sabe di trok keunan. Nyang raya that neuklik Rasulullah watée trok u Abwa. Nyan sabe-sabe Nabi neuklik. Baka Rasulullah wa baka man haulah. Sabe-sabe meunan bahasa. Di saat Rasulullah menangis, maka semua orang menangis. Neuduek Rasulullah pucat. Pucat muka. Tho bibi. Neubayangkan kisah pilu yang terjadi bak droe baginda Rasulullah. Watèe trok bak kuburan ayah, cuman neubeungah sagai. Lé Siti Aminah, nyoe pat neuh teumpat ayah gata. Rasulullah umu 6 thon lé, kiban lé umu 6 thon putra neuteupeue, kan glah that SD. Neubayang lé Nabi, macam-macam lah. Watèe trok keunan cuman batu nisan nyang ada. Neuklik Rasulullah, neuwa batèe jeurat, neupeuleueh-peuleueh. Han woe. Watèe neupakat woe lé Siti Aminah, neupeuentreuk-entreuk. Enteuk mantong ma tawoe meuheubat that nyoe. Neuéh Rasulullah, neucurôp ateueh kuburan ayah. Han seudeh. Berarti tanyoe hana lé peurasaan. Meunyoe dubnoe keujadian sejarah singkat nyang teujadi bak Rasulullah, geutanyoe beurani berkhianat, maka siapa kita sebenarnya? Tolong jawab secara jelas, kita berpihak sama siapa? Berat. Karena Nabi teumaté, watèe neupakat woe lé mak, woe lah. Kheun bak Ummul Aiman, tawoe deh. Bèk malam that trok. Jiôh Teungku Makkah ngon Madinah. Jiôh. Neujak lam uroe tarek. Makanan tan. Hanya kepingin untuk melepaskan rindu, tetapi bukan berpelukan dengan ayah. Cuman melihat, memeluk batu nisannya. Woe hinan trok buat Aminah kureueng sehat. Neupeugah bak Rasulullah, "Neuk, tapiôh siat jeuet, jeuet." Hana bantah-bantah. Treun Rasulullah ateueh unta, neuduek ateueh tanoh tanpa alas, ateueh aneuk nyan. Beudôh Aminah hana lakée izin untuk neuéh dalam lumueng Rasulullah. Rasulullah kecil, Muhammad kecil. Usianya yang 6 tahun lebih kurang. Neupeurubah rueng Siti Aminah tanpa alas. Artinya hana tika, hana gathô. Rebahan, neucok ulée Siti Aminah, ulée nyang mulia, baginda Nabi Muhammad, ayah bundanya Nabi Muhammad, neucok ulée droe Siti Aminah, neupeurubah dalam lumueng Nabi. Nabi umu 6 thon. Neukalon lé Rasulullah, mak neuéh dalam pangkuan geuh nyan. Ie mata Siti Aminah meuléng-léng, iteubiet rot uneuen, iteubiet rot wie, membasahi pipinya. Neutanyong lé Rasulullah, "Mak, pakon neuklik?" "Hana lôn klik neuh." "Man iteubiet ie mata goe, Mak?" "Lelah, bahagia lôn neuh. Lôn ka lôn leupati janji lôn ngon droeneuh." Ummul Aiman paham dengan keadaan yang ada karena gobnyan ka dewasa. Nafas Siti Aminah ka mulai brat. Demam tinggi. Teupeugah haba ka mulai jiôh, ka mulai lhôk. Fu nyan ka lhôk di dalam. Karena nafas tertekan. Neucok jaroe Rasulullah lé Siti Aminah, neucok jaroe neupumat bak mie. Neucok jaroe Siti Aminah, neumat bak muka Rasulullah. Nabi pih ka neuklik. Neupeugah, "Muhammad, jangan engkau menangis." "Hana lôn klik, Mak. Pane na lôn klik?" "Man pakon hai aneuk geuklik?" "Sayang lôn keu droeneuh, Mak. Gara-gara lôn ka hék droeneuh." Neupeugah lé Siti Aminah, "Wahai Muhammad, kalau seandainya aku mesti pulang, kalau seandainya aku tak kembali, aku telah puas. Lôn bahagia neuh ka lheueh lôn intat gata keunoe u dunia dengan izin Allah. Dan utang lôn dengan gata ka glah, ka lheueh lôn jak peurumpok gata dengan ayah gata. Hai aneuk meutuwah, semoga engkau menjadi orang yang terbaik. Sebagaimana yang lôn deungoe watée saat lôn meungandung." Watée nyan keuh Siti Aminah neubuka cerita. Dari buleuen keu buleuen neumeungandong keu Rasulullah, dari buleuen pertama hingga Rasulullah lahé u dunia. Barô neucerita bak Nabi Muhammad. Neupeugah buleuen nyoe trok ureuëng jéh, buleuen jéh trok ureuëng jéh, neupeugah mandum. Rasulullah neudeungoe nyang neupeugah lé mak. Hana treb kemudian, Aminah pulang menghadap Allah. Neuci bayang cara meunoe. Woe bak kuburan yah, gohlom trok u rumoh, lam perjalanan hanya ratusan meter, jiôh ayah ngon mak, jiôh kuburan, mak geuwoe, Siti Aminah woe ngon Abdullah, baru padum reutôh meter woe. Baru baik jak, gohlom trok Mekah, gohlom trok woe. Meuninggai mak dalam perjalanan. Soe po até nyang hanco? Kon meureumpok ngon ayah, meureumpok jeurat ayah. Pelindung Rasulullah hanya Aminah. Dalam perjalanan pulang, meuninggai mak. Lam lumueng droe Rasulullah meuninggai Siti Aminah. Rasulullah melihat ibundanya meninggal di depan mata. Neuci bayang kiban hék proses pemakaman. Dan soe nyang tanoh, tok dua nyang na tinggai ureuëng. Ummul Aiman nyang dewasa, Rasulullah sedang terpukul jiwa. Rasulullah antara muphom dengan hana muphom. Tapi ka lagée nyan neupeumaklum lé Allah dalam jiwa. Ummul Aiman neucok sikap bagah-bagah. Neukueh kuburan ala kadar ngon kayée-kayée nyang na dalam anoe nyan geucungke ju. Nyang neuklik Ummul Aiman watée di saat Rasulullah ingin mengangkat jenazah Siti Aminah geuneuk pasahoe dalam kuburan. Nyan neutham lé Ummul Aiman. "Muhammad, aku mohon, lihatlah ke sana, jangan engkau memandang ke sini." "Pakon meunan, Bunda?" "Bék ka ngieng keunoe, keudeh ka ngieng. Bék ka kalon keunoe, keudeh ka kalon." Rasulullah maté. Hana ngieng ateueh kuburan. Ya Ummul Aiman, meunyoe teukeudi Rasulullah neukalon ateueh kuburan, watée janazah Siti Aminah geupeutamong dalam kuburan, kok han geubi. Kana aneuk miet kheun bék neutanoh mak lôn. Takot keujadian lagée meunoe, paki, sedangkan Ummul Aiman hana pat neumusyawarah. Bantuan Allah Taala, lam kasih sayang Allah. Mudahlah urusan. Tanom, ka selesai, beudôh dua neuwoe, neujak lhée woe dua. Watée ka trok keudeh u Meukah, singkat cerita, neutok-tok pintoe Abdul Muttalib, neutanyong lé Abdul Muttalib bak Rasulullah, "Muhammad, aina ummik? Ibumu ke mana?" Hana soe-soe. Ummul Aiman neudong di samping Rasulullah. Neutanyong lom, "Muhammad, mak gata ho neuk hana geuwoe lagoe? Pakon gata dua tok tawoe?" Hana soe-soe. Ka laén pikeran Abdul Muttalib. Geutanyong kali keulhée, "Muhammad, aina ummik? Ibumu ke mana?" Neukheun lé Ummul Aiman, "Wahai Abdul Muttalib, afi, neupeumeu'ah lôn. Aminah hana geusambong lé." Neubeudôh Abdul Muttalib ngon teuôt neujak, neujak com Rasulullah. Neuuem Nabi hana neupeuleueh-peuleueh. Nyan Teungku seupenggal cerita pendek. Neutabuka panyang. Meunyoe tanyoe taakui droe umat Nabi Muhammad, memperingati hari kelahiran Baginda Muhammad adalah kewajiban bagi kita umat. Kalau ada orang yang berani melarang dengan alasan yang tak jelas, lebih-lebih tidak ada alasan, tidak ada larangan dalam Al-Quran, dalam hadis untuk memuliakan hari kelahiran Baginda Nabi Muhammad. Pat ayat nyang geutham? Pat hadis nyang geutham hanjeuet khanduri maulid? Ci peugah siat. Tapi beulagée kalimat nyang meutuléh. Bék peugah hana tanggong jaweueb. Bék peugah haba meukeulheueh. Bék jak peubangai ureuëng óh watée ka keuneuk carông. Semoga Allah Taala neubri keusadaran kepada ureuëng nyang meularang-larang ata nyan. Keukuatan Islam nunggu, keukuatan tanyoe di saat geutanyoe tahu siapa yang mengajari Islam. Nyang ajari Islam bak geutanyoe Rasulullah. Neupeutreun bak sahabat dan turun-temurun hingga deungon uroe nyoe. Óh watée uroe nyoe ureuëng ditham hanjeuet peugét maulid Nabi, paki orang yang melarang maulidan, secara tidak langsung dia telah melarang salawatan. Orang yang melarang salawatan kepada Baginda Muhammad, dia secara tidak langsung telah melawan keputusan Allah, perintah Allah yang ada dalam Al-Quran. Nauzubillah min dzalik. Ya ayyuhalladzina amanu, sallu alaihi wa sallimu taslima. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Itanyoe keuseumpatan untuk bersalawat banyak. Nyang ka khanuri maulid. Ada tapeugah maulid. Dipeugah tham, terjadi hura-hura dan lain sebagainya. Pat hura-hura teungku bak maulid? Bak maulid tameuripée-ripée péng. "Wa anfiqu 'ala ma razaqnakum," ta-amal ayat Al-Quran. Tameuseudeukah, nyang na péng jok péng, nyang na makanan jok makanan. Ta-undang ureuëng lingka untuk acara sama-sama. Peugét acara muzakarah, peugét acara tilawatil Quran, peugét acara salawatan, dan bahkan baca Al-Quran trok 7 uroe 7 malam. Lagée takalon bak daerah-daerah pantai barat selatan. Nyan até keuneuk maulid 7 uroe 7 malam ureuëng geubeuet Quran di masjid. Na daerah nyang mantong lagée nyan, geuseudia makanan lé ureuëng gampông. Adakah itu terlarang? Berarti meunyo na aliran lagée meunoe, mereka ingin menghapus ajaran yang sebenarnya yang ada dalam Islam. Bahaya tu. Bahaya ya. Nyan ka lampu mirah. Ureuëng tham peugét-peugét maulid secara tidak langsung identik maulidan dengan salawatan. Identik maulidan dengan mengamalkan Al-Quran. Ngon cara masing-masing. Na hubungan, na pokon, na sambungan silaturahmi dan lain sebagainya. Dan identik acara maulidan dengan acara tausiah. Bi nasihat, memberikan wasiat, membicarakan kembali yang pernah dibicarakan oleh Rasulullah. Tapeugét acara maulid, makanya itu adalah hasanah yang benar-benar hasanah, yang bit-bit lagak bak acara maulidan. Ada acara yang paling bermakna, yaitu terjadi secara serentak amar ma'ruf nahi mungkar. Kiban cara itham? Man keu ureuëng tham nyan bagi, tameudoa bak Allah Taala, khanuri maulid geutanyoe kali nyoe beugeubri pahala phon lé Allah Taala keu awaknyan. Semoga dengan selawat-selawat nyang tanyoe baca beugeubri hidayah lé Allah. Beupeue tapeuteun ide ngon bak Allah Taala. Tanyoe peungalaman kôb le beuh bèk tapeugah pat, tapi ata nyoe meupat mandum. Teuingat geutanyoe keujadian milah Abraham nyoe meuh. Teuingat. Kenapa bisa terjadi? Padahai bansa Aceh deh. Na ureuëng kheun, "Ya Aceh hana peue jak peutamong aliran sesat tatai." Nyang boleh peuleumah orto. Nyang peuleumah orto 50 biji. 50 cok singoh. Masa boh rumoh tadaftar. KK-KK aju, hana ka pulang lé keu KTP, hana peue cok kai. Tapeudeuk-peudeuk droe teuh. Padahai geutanyoe kon bansa deuk. Nan dong hi peulaku. Quran, hai, ngon Quran dipeusesat ureuëng Islam nyoe. Ayat Al-Quran dibaca untuk dijebak ureuëng-ureuëng nyang memang ka lagée nyan keuheundak Allah. Meunan tapeugah ngon bagah putôh. Ibaca ayat, "Ittabi' millata Ibrahima hanifa." Mereka membaca ayat Al-Quran, "Ittabi' millata Ibrahima hanifa." Ikutilah agama Ibrahim. Ibrahim adalah manusia yang sangat tulus yang telah diangkat menjadi rasul oleh Allah Taala. Ikheun pat ayat meutuléh lam Quran nyang meutuléh, "Ittabi' millata Muhammadin hanifa." Pat ayat? Na peurintah lam Quran, "Ikutilah agama Nabi Muhammad." Geujaweueb lé ureuëng ramé-ramé, "Oh, hana." Ya, nanya. Berarti Nabi Muhammad ka hana agama ke? Kai pupa baju. Nyang na agama lam donya nyoe agama Nabi Ibrahim. Nabi Muhammad gak samboh agama Nabi Ibrahim. Nabi Muhammad hana agama ke? Nyang geumé lé Nabi Muhammad adalah agama Nabi Ibrahim. Karena perintah Allah bak Nabi Muhammad, "Ittabi' millata Ibrahima hanifa." Mungo-mungo meunyoe. Dedai peugah, meunyoe na ayat lam Quran, "Ittabi' millata Muhammadin hanifa," ibuka ju kufur, kubloe ju. Péng meuikat-ikat, matre-atre ju, cok saboh ikat apa ju. Meugantolah agama baru. Bahaya teungku. Ijih tiep-tiep geutanyoe ka tabenci terhadap kebenaran, pasti akan ada kejahatan yang sangat jahat dalam kehidupan. Nyan bahaya. Maka uroe nyoe nyang bèk lé meudawa lah. Peue dawa lé hana habéh-habéh. Uroe nyoe coba geutanyoe taciptakan. "Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu." Jangan hanya selalu berseteru. Hana muphom, taduek, tamusyawarah, tarundeng. Di saat na nyang hana paham, kan na peurintah dalam Al-Quran. "Fa iza tanaza'tum farji' ilallah." Kalau memang sudah tidak ada lagi keputusan apapun, maka kita menunggu bantuan Allah. Artinya kembali kepada Al-Quran. Meunyoe ka lheueh tanyong lam Quran juga hana muphom, maka pending. Allah tidak memaksa kita yang kita tidak mampu. Geupeubuet bak geutanyoe nyang muphom-muphom, nyang mampu-mampu dah. Maka meunyoe tanyoe sayang keu Rasulullah, di antara memperingati Maulidan Nabi nyang keu peugöt beuet sabé-sabé. Putra-putra bid'ah hasanah bak masalah peringati Maulid. Kehadiran Rasulullah ingin menampakkan kebenaran nyang neupeurintah lé Allah. 23 thon leubeh, Jibril geutreun langét bumoe teungoh malam, teungoh seupôt, Maghrib, suboh, ho neujak, neujak intat ileumèe. Rasulullah neupeugah bak para sahabat, "Innama bu'istu mu'alliman." Aku diutuskan untuk mengajari insan yang ada dalam dunia supaya kalian paham dengan ketauhidan yang sebenarnya. Tugas Nabi neuseumeubeuet. Para sahabat neuék beuet. Maka meunyoe geutanyoe bit nyoe umat Nabi Muhammad, sayang kita kepada Rasulullah, sayang. Meunyoe sayang cara meutuwah, neupeugöt beuet beujai. Meuseu malam nyoe, malam Lasa nyoe ka tacok inong, malam Rabu ho tajak. Beuna lom keujadian lagèe meunoe. Gurèe pat tamita, ban saboh nyan na gurèe. Nyang toe-toe laju. Coba hilangkan kebiasaan yang memang bak kebiasaan nyan hana galak dalam agama. Gadôh tanyoe tapeugah meunoe, tapeugah meudeh, tacoba ubah untuk, tacoba ubah hana. Tabaca wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil sabé-sabé. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Kebenaran pasti akan datang untuk menenggelamkan kejahatan. Tapi ingat, kejahatan tak akan tenggelam kalau kebenaran tidak pernah diangkatkan. Nyo lah. Maka uroe nyoe tanyoe ka tapeugah hampai meunoe, hampai meudeh, cicok keuputusan ubé-bé pah. Kan hana teungku kidai kupi Banda Aceh nyoe hai bi beuet ureueng. Gohlom nunggu. Bahkan, meunyoe tatem tangani, cuma ilôn pih ka lôn lakèe meu'ah bak ureueng nyan dan geuteurimong alasan. Ramé teungku kidai kupi nyang neupeugöt beuet. Teumpat na, dumpeue na. Cuman awak watèe neupeugah, "Abi, pajan teuma tamulai nyoe?" Nyoe meunyoe sibuleuen sigoe teungku meukarat. Meukarat ngon teumpat jiôh, kadang-kadang hék bak tajak, kadang-kadang lheueh tajak. Deungon tajak ka han trok. Nyoe na beuet malam nyoe, nyoe karena keubeutulan. Malam baroe lôn langkah u Lamno na acara Dewan Guru di Lamno, karena beuklam hana sehat, dari idéh woe hana sehat, hana ék beudôh, lôn pike cit gagal beuet malam nyoe. Meunoe kon meudeh kon, si hana leupah sapeue aju. Teungoh na keugiatan di ôk. Maka jih lôn peugah uroe nyoe bak ureueng nyan, bak ureueng nyoe teuduek-duek inan. Insya Allah malam Lasa nyoe thang na lôn. Man jadeh beuet ngon hana tangieng lé, nyoe hi sehat ka meuhitan. Ka keuh jadeh. Artinya bak talom-lom watèe. Óh lheueh nyan malam tanggai 3. Tanggai 3, Lasa ikeue nyoe. Lasa ikeue nyoe, lhèe peuet tanggai, tanggai 3. Ya. Berarti minggu ke? Dua kali minggu tu bukan? Berarti Lasa nyoe langsung je lah. Selasa tu nyoe tanggai 3. Ha. Mangkam bereh, teuku lakèe pinah KTP u Seulawah bèk. Berarti minggu nyoe tabalek lom keunoe. Karena ka trok jatah lôn. Mandum geutem nunggu. Cuman pelan-pelan, ka jeuet lah pelan-pelan. Paling kureueng dalam 3 minggu beuna meudua goe lah. Nyang meunoe-meunoe. Peue ka taduek inoe ataupun taduek pat laén. Beumeuri ék glah lah. Bèk lagèe-lagèe thoi nyoe, umu tamah. Umu tamah, akai hana meutamah. Nyan leubeh umu tinggai akai nyoe, teutuha jawai. Meunan geupeugah lé ureueng tuha, beutatem tamah bacut-bacut. Ha, peue nyang na mungkin. Tapeuramé, taubah suasana. Lagée nyang ka taubah inoe. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, kebenaran selalu pasti di depan. Dan yang namanya kejahatan pasti akan tenggelam, dihancurkan oleh kebenaran. Meunyoe kebenaran tatem lé, meunyoe kebenaran hana dipeucrok likot, pane na mungkin kejahatan nyoe menghilang. Maka coba bacut-bacut, insya Allah Taala. Maka nibak malam nyoe, nyoe jeuet ka teungoh 12, tapadai 'oh noe ilée. Di mana ada kekurangan dan kesilapan, yang jelas lé geutanyoe memperingati Maulid Nabi berarti memperingati seumahyang lima watée. Bak masa Rasulullah wajib seumahyang lima watée. Memperingati puasa Ramadan, memperingati zakeuet, memperingati kehidupan yang benar, memperingati HAM. HAM donya nyan Rasulullah tukang peugét. Memperingati Maulid Nabi berarti memperingati kebenaran dalam ketentuan Allah Subhanahu wa Taala. Bék na nyang alergi dengan masalah Maulid. Ha, berarti jumlah, oh, nyoe ka meutamah lom. Jumlah infak nyang kana ilée sementara, nyoe pat, 4 juta 36 ribée 500. Tapi nak woi 500. Iya kan, woi tahu. Sopo péng ini. Memang péng berkah, nyang gata hék ka geubah. Gata hék ka geubah, belum malam nyoe meurumpok. Daripada gadoh lom, ka geutiek keunoe jih. Ya, berarti nyang kana nyoe pat, 4 juta 366 ribée, 4 juta 36 ribée 500 rupiah, 4 juta 36 ribée 500 rupiah. Ha, berarti nyoe siteungoh kana. Ha, meunyoe jadeh malam Latha nyoe, meunyoe tapeusapat lom, ka tapeusapat lom. Ha, meunyoe tapeugét khanduri dayah, meunyoe teukeudeh tanyong lé ureuëng droe ramé-ramé buka, biasanya meunyoe tapeugét khanduri syik, ka aneuk miet nyoe ideh dayah bandum. Yatim piatu, fakir miskin, ataupun aneuk miet nyang na i dayah, ubé nyang kana uroe nyoe. Padum kilo watée tapeugét, khanduri padum kilo sie. Keu malam 12 nyan tabi khanduri bacut-bacut sapo, tabloe ie beu, keu ureuëng meuseulaweuet. Sabab nyang meuseulaweuet, uroe 11, uroe 11 phon, meunyoe malam 12 sampai ngon beungoh, óh lheueh nyan uroe 12 sampai ngon cot uroe. Ha, nyan ka tatiadakan kegiatan yang lain kecuali seumayang jamaah. Meunyoe teungeut lam meuseujid ju inan. Ha, berarti meunyoe teukeudi peungalaman nyang kana watée lôn peugét-peugét khanduri lawét nyoe, ataupun na ureuëng titip khanduri peureulée sie 70 kilo. Nyan hana taundang ureuëng. Berarti awaknyan sagai. Aneuk miet nyang i dayah, ha, ubit rayeuk, berarti 70 kilo sie, nyan alhamdulillah, na lah eungkot sie lhée-lhée krek sapo, ataupun peuet krek sapo. Meunyoe breueh na i dayah. Meunyoe teukeudi takali, 4 juta takali. Ha, meunyoe teukeudi takali sie, 150 ribée sikilo, ataupun padub hana gét tatudub, tangieng lé padub. Ha, dengan jumlah kilo, leubeh kureueng, kureueng leubeh. Ha, meunyoe daerah 10 juta péng, nyan insya Allah ka jeuet tapeugét khanduri syik. Ha, teuma nyoe bak ubé raya ureuëng meutapike that. Ha, nyoe péng nyang kana nyoe, nyoe péng seudeukah biasa, kon péng seudeukah keu Maulid. Meunyoe teukeudi taneuk khanduri Maulid, hai takhanduri ju bacut-bacut sapat, inoe beda peugét. Nyoe malam 12 inoe beuna dike la. Ha, malam 12, hai tanyong teukeudi hana tajak laén, nyoe inoe tapeugét dike. Kalon awak hadarah meuseulaweuet. Poh 12 tapi oh, tadeungoe-deungoe ureuëng meuseulaweuet keudroe teuh. Ha, bék lalée teuh, tadeungoe ureuëng meuseulaweuet, jak kalon aneuk miet meuka meuseulaweuet. Oh, hi Aceh syariat Islam ju. Ha, nyoe gadoh tabaca-baca bak koran. Syariat Islam di Aceh di ujung tanduk lé. Soe jak lah balum kai kubur kah? Hireuen pun kai. Ija tuléh syariat Islam di ujung sikin. Woi lé ka pakat sie-sie syariat nyoe ka trok bak ujung sikin. Pane nyang meunan cara meutuah. Ha, taji peukong bacut-bacut. Ha, bacut-bacut tepat. Tameuripée-ripée, tamé-mé makanan nyan rahmat geubri lé Allah. Nah, kaji meunyoe bak khanduri Maulud geupeugah kan jeuet kubah nyoe kah? Na ureuëng sakét ma. Biasa bak khanduri Maulud na bulukat. Geuyue pajoh, nyoe bulukat Maulud, jeuet kubah geupeugah. Bit geupajoh, bit hana sakét pruet. Walaupun lhèe uroe treuk untuk kemudian ciré geuh. Nyang penting hana meudaleh ngon mulod. Ha, meudaleh lé peue-peue na geupajoh ikeue nyan hana teupeue tanyoe. Ha, meunyoe teukeudi taneuk peugöt, insya Allah taala maté. Hai meunoe ju. Meunyoe tanyoe tacintai Nabi lagèe tapeugah beuet malam jih, tidak ada yang paling berharga dalam hidup ini kecuali untuk membuat Rasulullah bahagia. Berarti hana yum péng lah maknanya. Meunyoe Nabi neutem khem gara-gara péng geutanyoe, padub neulakèe. Meunyoe Nabi neutem khem gara-gara hék geutanyoe, dubna peureulèe hék. Karena ridha Rasulillah, di situlah kebahagiaan yang akan diberikan oleh Allah kepada geutanyoe hamba Allah, umat Nabi Muhammad, umat Nabi Muhammad. Ha, terima kasih. Wallahu a'lam. Na kertas. Ya, cok cicém, ah. Tahu tu. Ha, nyoe ka teulat lé treumbeul, jangan guna cok cicém deh. Ha, berarti minyak nyoe hana pertanyaan ni, ka tuboh teh cok cicém. Ha. Oh, nah lah. Yang belum ada dalam grup pengajian, tolong tunjuk tangan biar dibagi barcode. إن الله وملائكته يصلون